Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. يقول الله سبحانه وتعالى: للذين, no woodani ɓen gomɗinɓe ɓen, أحسنوا, moƴƴinɓe. للذين أي للمؤمنين الذين أحسنوا. للذين أحسنوا, no woodani ɓen gomɗinɓe, ɓe moƴƴini dewal Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe ɗoftii mo, ko yamiri kon e ko haɗi kon, no woodani ɓe الحسنى, moƴƴere nden, ɗun ko aljanna, yo Allah naado en ton. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, وزيادة, no ton kadi ko ɓeyditi e naatugol aljanna ngol. Ɗun ko ndaaroygol yeeso Allaahu teddungo ngon, yo Allaahu arsike en ndaaroygol ngol. Wonɓe ka nder aljanna ɓe ndaara yeeso Allah subhanahu wa ta'ala on. Ɓe yaafante kadi kala ko ɓe bonni, Allah kadi wi'a weltanike ɓe, tikkantaa ɓe hande kadi. Joomiraaɗo wi'a, ولا يرهق, suumataa, وجوههم, geece maɓɓe ɗen suumataa ɗe, قتر, nduggu, ولا ذلة, wonaa jaasere. أولئك, ɓen ɗon, أصحاب الجنة, woni wondiɓɓe aljanna on, هم, ɓen ɗon, فيها, ka aljanna, خالدون, ko ton ɓe luttata. En torike Allah waawɗo jogiiɗo, yo Allaahu tawnu en, waɗa en tawaaɓe ɓee ɗoo. Yimɓe tedduɓe nii, ɓe anndanɗaa hoore maaɗa, ɓe rewi Allah, ɓe ɗoftike mo, ɓe waɗi ko yamiri kon, ɓe acci ko haɗi kon. Allah subhanahu wa ta'ala jonni ɓe aljanna on, ɓeyditaniri ɓe ndaarugol mo kanko Allah, ɓeyditanii ɓe yaafagol ɓe, ɓeyditanii ɓe welegol ɓe. Kamɓe nduggu suumoytaa geece maɓɓe ɗen, wano nduggu suumiroyta geece heeferaaɓe ɓen ka yiite jahannama. Ɓe jaasirtaa kadi no heeferaaɓe jaasirta. والذين, ɓen, كسبوا السيئات, faggitiiɓe bonɗi ɗin. Ɓay gurpuuji ɗin ko ɗiɗi, ko wonɓe waɗde husna e wonɓe waɗde sayyi'at. Ɓee ɗaa ko ahsanu, ɓee ɗoo ko sayyi'at kasabu. Ɓee ɗoo ko bonɗi ɗi bone faggitaade. جزاء, njoddi, سيئة, bone, بمثلها, ko sifa makko. Ko sifa bone on. Sa waɗi golle bonɗe, ko sifa ɗun hentortaa njoddi, ɗun le ko lette ka laakhira. Joomiraaɗo wi'i ɓen ɗon kan, وترهقهم, suumay ɓe, ذلة, jaasere nden, jaasere naatooɓe yiite. Ɗun hewtoto ɓee ɗoo. ما لهم, alanaa ɓe, من الله, immorde e lette Allah ɗen, من عاصم, dandoowo. كما, wano woniri, أغشيت, suumaama, ɓe naatira yiite, ɓe suumiree jaasere, ɓe ɓornee jaasere. كما أغشيت وجوههم قطعا, كأنما, sikkay ma, أغشيت, suumiraama, وجوههم, geece maɓɓe ɗen, قطعا, huntere, من الليل, immorde e jemma on. مظلما, hara kadi ko jemma niɓɓituɗo, taa koode yaltitaa, lewru yaltitaa. Hara ko non niwre nden wa'i. أولئك, ɓen, أصحاب النار, woni wondiɓɓe yiite ngen. هم, ɓen ɗon, فيها, ka yiite, خالدون, ko ton ɓe luttata, yo Allah dandu en ɗun ɗoo. Yimɓe yiite, ko yimɓe ɓe ɗaɓɓaali torsooji. Bani Aadama no wela mo ndaygu, sa yi hannde ɗun fof enen waɗi ampulji. Yo sago men hay si ɗen julde ɗoo, si courant yahii, a yiyay ɗoo goɗɗo no wakkili tertagol julde mun nden yahana torso, ɗaɓɓita, huɓɓina torso, maa ɗaɓɓita téléphone, huɓɓina mo, tawa jalbingol ka o juulata ɗon no ɓurani mo yankinaare julde nden. Hakke ko faalaa ndaygu. E hoore Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kamɓe on haa ɓe faati, ndaygu huɓɓaaka ka nder juulirde ton. Seydina Abubakar min, ko fenno Seydina Umar, ndaygu huɓɓaa e nder juulirde. Woni ijmaa'u sahaaba dagagol huɓɓugol ndaygu ka juulirde. Ijmaa'uhum ko hujja, haa Seydina Aliya radiyallahu anhu o du'antono Umar ibn al-Khattab so e juulirde no ndaygi no rewe Allah. Mais, amma wallingol julde mun nden fii jawnugol. Wasi a huluta mboddi soppe ɗon maa ta wallintiinde maa nden e bulle. Heewde no weƴƴita haa ɗaatiti ko hoygo tapiiji, ɗun ɗon ko huunde hulɓiniinde non. Ɗun ko angal konsidirgol julde mun nden. Sa hannde en anndaa wonde o ɗaɓɓay baraaji kadi heɓataako. Wallingol julde yahana torso. Sa anaa jawnangol wonɗo e unaade. Ɗun ɗon no hulɓini, so ɓe non ko welsindaare moƴƴa non. ويوم, ɲande, نحشر, men mooɓi ɓe, جميعا, ɓe fow. ثم نقول, men wi'ana, للذين, ɓe, أشركوا, shirkooɓe, مكانكم, wonee ka wonɗon, أنتم, onon, وشركاؤكم, e ɗi rewaynoɗon ɗon. Onon wonee ɗon. Onon wonee ɗon. E ɗun no hulɓini dey. Saanga fow fokkiti wi'a an won ɗon. Araama ka ɲaawoore. Fow hewti. Alaa ko weliri wa liibireede ɗon, honno? Kono saba non an won ɗon. En gayndal ton. Haray maa wonaa ɗon. Jogee pilaasiiji mon ɗin onon. Onon e ko rewaynoɗon e mun kon ko shirka en ɗon e mun, onon wonee ɗon. Fa zayyalnaa, men faltindira, baynahum, hakkundeeji maɓɓe. Men senndira hakkunde shirkooɓe ɓen e ɗi ɓe rewaynoo ɗin. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa wi'a, qaala shurakaa'uhum. Ɓe ɓe shirkaynoo e mun ɓen wi'a, kala shirkanooɗo e muuɗum, o wi'ana shirkannooɗo mo on, o wi'a, maa kuntum, on laatanooki dey, iyyaanaa, ko menen, ta'buduuna, rewaynoɗon. Menen on rewaano men dey. No waɗi? Ɗoo haray hulɓinike. Ranga yangoranɗaa huunde fii yo nde wallu e ɗoo, nde dari nde wi'i, taraw, naa goonga maa, menen on rewaano men aduna pees. Joomiraaɗo wi'i, fa kafaa billaahi, Alla yonii, shahiidan, seeditiiɗo, baynanaa wa baynakum. Kamɓe tigi ɓe waɗa seede. Menen on rewaano men few, Alla yonii seede hakkunde amen e mooɗon, on rewaano men. In ko woni kunnaa, men laatano, an ibaadatikum, dewe ko rewaynoɗon kon, la ghaafiliina, men anndaa fii mun. Tawi ko men mayɓe maa ko men leɗɗe maa ko men kay fus men anndaa. Naa men ni rewayno few, ko seytaane rewaynoɗon ton. Gooto jaɓataa yeeso Alla wi'ugol ko mi rewetenooɗo. No hulɓini yeeso Alla. Hunaalika, ko on tuma, tablu, perdata, kullu nafsin, wonkii woo wonkii, shirkunooki, maa, denndaningal, aslafat, ko ki ardinnoo kon. Denndaningal ko waalii ka compte makke laakhira, ko ki hoolornoo kon, ko ɗoo ki tawata boni. Perdi. Ɓe tawa ɗoo ɓe esuyi, wa ruddu, ɓe ruttee, ilallaahi, ka Alla, mawlaahumul haqqi, giɗo maɓɓe e goonga. Ko ɗoo du'anoo, ɓe du'anoo yiɗude, ɓe ɗaɓɓira ɗum ballal, ɓe ɗaɓɓira ɗum fewjoore. Kono ɓe terti oo ɗoo, ɓe ɗaɓɓi ka ɓe yaara. Wa dalla anhum, majjirii ɓe, maa kaanuu, kala ko ɓe laatinoo, yaftaruuna, ɓe fefindoo. Qul, wi'u ɓe, man yarzuqukum, ko hombo arsikata on, minas samaa'i, itta ka samaaji, wal ardi, e ka leydi, saaƴina, fuɗina, jonna on. Amman yamliku sam'a, kaa ko hombo jeyi nanɗe mon ɗen, wal absaara, e giiɗe ɗen? Wa man yukhrijul hayya, ko hombo yaltina ko wuuri kon, minal mayyiti, immorde ko maayi kon, wa yukhrijul mayyita, o yaltina ko maayi kon, minal hayyi, immorde ko wuuri kon. Wa man yudabbirul amra, ko hombo woni toppitaade fiyakuuji ɗin, woodina ko alaano, yiltindira piiji ɗin, waɗa gootun kala e place muuɗum, waɗa kun haa ka faalaa ɗon, itta kun nde faalaa, ko hombo woni waɗde ɗum? Fa sayaquluuna, ɓe fow waawi wi'ude Allah, ko Allah. Faqul, wi'u ɓee shirkooɓe, jaɓuɓe ɗoo tawhiidu rububiyya, yeeto ɓe ɗoo, afalaa tattaquun, on reenataako non e Allah, hara on tikkinaali mo sabu shirku mon ngun, kafidugol mo e ka reweede. On anndi ka jeygol ko kanko tun, hari jaɓon kadi kanko tun rewetee. Fa dhalikumullahu, ko Allah mooɗon ɗoo, rabbukum, woni jeyɗo on, alhaqqu, goongaajo on. Fa maadha ba'da alhaqqi, ko honno woni ɓaawo goonga on, illa dalaalu, si wonaa majjere nden. Fa annaa tusrafuuna, ko honno ittiraɗon e goonga, naɓaɗon e shirku? Ko honno ittiraɗon e tawhiidi, naɓaɗon e rewgol ko hinaa Allah? Kadhalika, ko wano non, haqqat, waɗɗori, kalimatu rabbika, konngol Joomi maa, ala alladhina, e dow ɓen, fasaqu, ɓooriiɓe e diina, annahum, ɓen ɗon, laa yu'minuuna, ɓe gomɗintaa. Ɓen ɗon konngol tabitiino e hoore maɓɓe, ɓe gomɗintaa. Yo Allah dandu en winndeede e hoore meɗen en gomɗintaa. Qul, wi'u ɓe, hal min shurakaa'ikum, enee no e kafidiiɗi mooɗon ɗin, man yabda'ul khalqa, ndun ndu no fuɗɗa tagoore, ko ɗun woni ndu no fuɗɗoo tagugol, hari alaa inventa tagugol, thumma yu'iiduhu, hooti si maayi kadi hara ndu wattay, sanamu woo, yimɓe woo, jinna, kala ko wonno rewde, no woodi tagoowo kadi si maayi hara o artiray. Qulillaahu, yeeto ɓe Allah kan doo, yabda'ul khalqa, ko kanko fuɗɗi tagugol ngol, thumma yu'iiduhu, hooti kadi fof si maayi o wattay no wonirnoo. Ko kanko ruttata no wonirnoo. Fa annaa tu'fakuun. Subhaanahu wa ta'aalaa, ko honno wonɗon ittiraɗon e laawol goonga, naɓaɗon e meere, ittaɗon e rewgol Allaahu, yahuɗon e rewgol ko hinaa Allaahu? Qul, wi'u ɓe, hal min shurakaa'ikum, enee no e ɗi, ɗi shirkoton e mu'un, ɗi ɗi kafidoton e Allah, no e ɗi, man yahdi, ndun ndu no fewna, maa on mo no fewna, ilal haqqi, faade e goonga on? Qul, wi'u ɓe, Allaahu, Allah, yahdi, mo fewna, lil haqqi, wonande goonga on. Afaman yahdi, enee ko on fewnoowo, ilal haqqi, faade e goonga on, ahaqqu, ɓuri foddude, an yuttaba'a, nde jokketee. Amman laa yahdi, kaa ko on mo fewnataa, illa an yuhda, si wonaa kanko tigi o fewnee. Famaa lakum, ko honɗun heɓi on, kayfa tahkumuuna, mbaadi no ñaawirton nii? Wa maa yattabi'u, jokkaali, aksaruhum, ko ɓuri heewude e ɓee yimɓe, illa zannan, si wonaa jikke, tanƴinagol, wi'ugol, "Aa, no gasa ko nii gasata. No gasa ɗun ɗoo nafay, no gasa ɗun ɗoo e taylol, no gasa, on gasa gasa," ko ɗun ɓe jokki. Inna zanna, tabitii jikke ɗen, tan, waade ko ɗun woni no tanƴini, laa yughni, duncataa, minal haqqi, goonga, shay'an, fus. So ni a goonga laaɓi, haray zannu yo potto tun non. Zannu no woodi ka nafata. Saanga tata zannu on dartaake haqqu. Ko wi'etee kon zannu raaja. Ɗun ɗon no nafa. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Ɗon ko zannu, kono ko zannu raaja. Amma zannul marjuh, ɗum ko wahamu non. Fof so alaa ko waɗa zannu ayno haq. Miɗo tanƴini en hele ɗum ɗo gasay. Sa yii ko gasata kon tigi jooni naata ma ko pellet, ko on watta hannde kadi no tanƴini. Ndaara ndu ɗo no gasa waaway warde ndi boddi. Eyno ɗon ɗon wondu ndun ɗon pellet waray ndi kañum. A wallinta ndu ɗa no tanƴinna helay ma no ñawi ma no mooƴi ƴetta yeɗɗu ndun ndun. Fama da bada zann. Fama yani fama taf'aluna bi zann. Honno watton zann si tawi haqq darike? Inna Allaha tabiti Allah alimun ko annda bima yaf'alun. Ko ɓe woni e waɗde kon. Wa ma kana laataake hada alquran nde alquran ara yuftara hinde fefinde. Gooto wata fefindade alquran min dunillah hara Allah tawaaka. Personne. Wan non kanko woli nde ɗo. Walakin kono tasdiqa alladi nde ɗo no goongini nden deftere bayna yadayhi wonde yeeso nde deftere ɗo. Ko ɗum woni kala ko adi ma no yeeso ma. Won Tawrata ko kitaaba. Injila ko kitaaba ɗi fof Allah ɗi. Waɗi non ko no koddu o na ñiɗeede. Wa tafsila ko nde détail alkitaabi deftere nden. Yani nde détail kala ko Allah rewirte. Ko wonno e ɗeya kon fof, kala ko tawi nafa e ɗee ɗoo mofte no nder gaa no détail haa laaɓi. Laa rayba fii, sikke alaa e mayre, min rabbil alamin, ko immorde ka jeyɗo tagoore nden on nde iwi nde ari. O jippi nde. Am yaquluna, kaa ɓe iftara, fefindike Qur'an, suratin, simoore wootere pet, misli, sifa Qur'an. Hay si ko suratu Nas, fefindoɗon onon kadi. Ɓe wi'i Qur'an fof ko heppi wootere. On fof. Adde simoore atun kala mo tamƴini no mari taaga waawugol addugol nde deftere ɗa Allah. Si tawi ɗon hooli ko fefi, ɓe taalibi ilmi ganndal mum. Ko fennugol ko annda. A duwaaka sabotude ɗo hay huunde, yennugol hay huunde anndaande. Wani ko ɗum heɓi ɗo yimɓe bus. Ɓe yanay ɗo e piiji ɓe sabota ɗi, daa ɓe were fiyaali taho. On yi'ii ɗo, no woodi sokooɓe hay juulirɗe mun ɗen, si naafii kiikiiɗe ɗo fii ta woɓɓe arto e jemma, surtout ka 10 sakkitii ɗo, ta arto e juulita ton. Soka ɗe few, ka fewjata ɗon. Ɗum non ko fennugol ko huuɓitaali ganndal mum. Waɗi ɓee ɗoo ɓe waɗaali bahas. Ɓe yehi e ɗee defte maraaji'uuje, ɓe ndaari no Nelaaɗo e sahaaba en juulirayno jemma. Sinno ɓe ndaarno ɗum, ɓe sokataano juulirde nden. A duwaaka fennude hay huunde anndaa nden. Non ko ɗum yiyata yimɓe ɗoo kadi no wi'a, "Min mi hoorataa lewru ndun mi yi'aali." Ɓe naata ka juulirde ɗoo hara nge mutoyaali. Ɓe wona ɗoo haa geeƴe juule, hay ndu arno hara ndu muti. Ndaara min mi yi'aali ndu. A yi'ay ndu nder gaa. Mas'ala ɗoo, sa wi'ay o alaa taho, ko bid'a, sa pottinay mo. A yahay vérifier tawa o alaa ka ummahatul kutub. Yaha dambugal, ɓay mas'ala ɗoo on waɗi dambugal e defte jane ɗen. Vérifier dambuɗe ɗen haa gayna tawa alaa taho, o wi'a non ko bid'a. Kono a vérifiyaali hay wootere. Fii tun a yi'i goɗɗo kañun, o gasa ko kanko e goɗɗo goo haɓi ko goɗɗo windi ɗoo ko bid'a. An a ndaaroyaali. Walla hara munnike a jokki goɗɗo. Laɓaaka few. Hinaa ɗum koy wona e ŋermeede, kono ɓaa no nanndita seeɗa. Ko ɗum waɗi si mi addi ɗoo. Sirkooɓe ɓen, ɓe salanike Nelaaɗo, kono ɓe, est-ce que ɓe vérifiyi? Est-ce que ɓe ndaari? Ɓe ndaaraali. Ɓe fenni ko ɓe anndaali. Ɓe janngayno Qur'aan tawa haa ɓe faama. Ɓe wi'a non naa goonga. Kono ɓe fenni nde ɓe anndaa ko honɗum woni e nder mayre. Nelaaɗo yo fenni ko on anndaali, ko on jogaaki ganndal mum. Walammaa ya'ti, araade maɓɓe ta'wiilu haqiiqa. Nde huunde nde ɓe fenni, haqiiqa mayre on, tigi tigi mayre on araali e maɓɓe. Ɓe fenni nde tun. Kadaalika, ko non non, kaddaba alladina fennirnooɓe min qablihim, adiiɓe ɓee ɗoo. Naa ɓee ɗoo fuɗɗi. Fanzur, ndaaru, kayfa, ko no kaana laatorde, aaqibatul zaalimiina, battane tooñooɓe ɓen. Wa minhum, no maɓɓe, man yu'minu bihi, ɓe no gomɗina Alqur'aan. Wa minhum, no maɓɓe, man laa yu'minu bihi, ɓen ɓe gomɗintaa Qur'aana fes. Wa rabbuka, Jooma, a'lamu, ɓuri anndude, bil mufsidiina, bonnooɓe ɓen. Fow naa gootum. E ɗee ɗoo mofte no woodi goonginɓe Qur'aana hannde no faalaa yo nden ɗon ñaawire, ɓe wona e ɗum kadi haa ɓe maaya ko nde ɓe jinngani. No woodi kadi ɓe faalaa ka yo Qur'aana wowle, ko Qur'aana addi fow no metta ɓe cep. Ɗoo haa darngal daroo kadi tawi ɗum fow no woodi. So a jokkay ko e hoore ɗum, ko ɗum waɗi wi'ugol hannde yeddondire ɗen ɗuuɗi, maa ɗuuɗagoy, so a faalaa janngu. Parce que yeddondire ronkataa waɗirde fii, a jaɓay maa a saloto. Ɓay haqqillaaji ɗin fotataa. Allah subhanahu wa ta'ala tigi jaɓi yeddeede. Ɓay sina kanko faalano, Ibliisa wuurataa ɗoo sakko o murtina goɗɗo. Mais ko kanko tagi mo. Huunde marsata e ɓaa koddori e makko on. Ibliisa yeddii mo. Ƴettanii mo adi kadi dartoto mo. Joomiraaɗo accii mo ɗon ila yawmil waqtil ma'lum. Sa wi an a wondataa yeddoo mo, ma dartoto ma, si ɗo yeddondira a okkataa ko, na jooɗoto ɗon. Subhanahu wa ta'ala, eno woodi gomɗinayɓe Qur'aan, no woodi ɓe gomɗintaa nde. Wa rabbuka, Jooma, a'lam, ɓuri anndude, bil mufsidiina, bonnooɓe ɓen. Wa in kaddabuuka, si ɓe fennii ma, fa qul li amali, yeeto ɓe no woodani mi golle. Ko mi golli kon, ko min jeyi, ko min yoɓetee. Wa lakum amalukum, ko golluɗon kon, ko onon yoɓetee. So on sali, jooni wone. Min mi jaɓii, miɗo jokki. Wa ana awwalul muslimin. Antum onon, bari'una ko on woɗɗitiiɓe mimma a'malu immorde ko mi gollata kon. Wa ana min kadi, bari'un ko mi woɗɗitiiɗo mimma ta'maluna ko on no gollude kon. Annde waynondiri? Ɗo woni antum wa ana, onon e min. Wa minhum no e maɓɓe man yastami'una ilayka ɓen ɓe no heɗito ma, ɓe aray ɓe heɗito. Afa anta e ko an tusmi'u summa naninta faaɗuɗo on. Walaw kanu hay si ɓe laatike ya la ya'qiluna ɓe alaa haqqille, woɓɓe no alaa heɗagol. Kono ɓe hoddinanaaka moƴƴere, ɓe nanataa. Ɓe heɗoto haa ɓe hoota. Ɓe sansoytaa hay fus e ko ɓe jokkunoo e allaaji bonɗi. Ɓe ɓeyditoytaa ko e waɗugol moƴƴere nde ɓe salotonoo waɗde, fii ɓe heɗike. Anndi ɗon nafoore waɗaali, ko paho ari heɗagol. Heɗagol no laba, haa, kono taw sansete. Accintine bonɗi maa goo ɗi wonnoɗaa, puuse waɗugol moƴƴi goo ɗi a wattaano. Ɗum heɗagol Qur'aana ngol nafii ma. Mais so a heɗike Qur'aana haa nde gasi, tawi hay huunde a accitaali e ellaaji ɗi wonnoɗaa, hay huunde a ɓeydaaki e moƴƴereeji ɗi a waɗataano. Haray a ari heɗagol, kono ko paho ari, tawi haqqille kadi ɗuuɗaa. Joomiraaɗo, wa minhum, no e maɓɓe man yanzuru ilayka, on mo no ndaare. Afa anta, e ko an tahdi fewnata al umya bunɗo on, walaw kanu la yubsiruna, hay si ɓe laatike ɓe yi'ataa. Yaani, na ndaarugol jannoowo woni important. Harmaago e ella alaa e ndaarugol jannoowo. Kono ko ndaarugol ko jannata kon woni important on. Ko basiira on woni important, na basaro on tigi tigi. Ɓee no fusa, hatta marsina. Kono si ɗee gaa fusii, a marsintaa, hay si ɗee ɗoo ɓeyditaa ɗoo woni nayi. A perdi few. Yo Allaahu dandu en ɗum. Inna Allaaha, tabiti Allaahu, laa yazlimu nnaasa, o tooñataa e men shay'an hay huunde. Walaakinna nnaasa, ko on tun yimɓe ɓen, anfusahum, ko hoore maɓɓe, yazlimuuna, ɓe woni e tooñude. Wa yawma, ñande, yahshuruhum, Alla mooɓoyi ɓe. Ka'an lam yalbasu, o sikkay ɓe ñiiɓaano e aduna, illaa saa'atan, si wonaa leere gooto, minan nahaari, ñalorma. Ñande yimɓe immitii darngal. Ɓe daroto ɗon haa si ɓe lanndaama fii aduna. Aduna fow, hay wuurunooɓe ɗoo duuɓi wuluure ɓen. Waana ɓe waasi aduna, ko ɓe wuurunoo ton, ko leere. Saa'a waahida. Leere gooto e nder leereeji ñalorma ɗin, e nder 12 heures de temps on ɗoo. Tawi nden ɗon leere kadi, na wasi ko golle buy woni on, wayi wasi ɓe waɗi e mum. Yata'aarafuuna baynahum. A sikkaali ɓe identifié tun hakkunde maɓɓe. Haray ko min woni kaari mo kaari ɓii kaari ɓe, kaari mo kaari, haray ko, a sikkay ko ɗum ɗum. Imma kadi na ɗoo faandaa. Wa imma subhaanahu wa ta'aala hiya, hara ko ɓannginani en ɗoo no annda aduna no raɓɓiɗi. Si immitoyaama woɓɓe ɓen waawi aduna on fow si ko leere gooto. E hoore si ɓe hewtii ton, yata'aarafuuna baynahum, mo kala annditay oya. Anndintinto kadi oya. Anndi ko mi wonnoo kaari, hoɗunooɗo koolooma, wawnooɗo nii, nii, nii ko min. Min kadi ko min woni kaari. Ɗum kadi no waawi tawde waɗoyay ton. Yata'aarafuuna baynahum. Tafsir on wi'i, ñande Alla mooɓoy ɓee shirkooɓe ka immital e ka hasiboore. A sikkay ma ɓee ɗaa ɗo ɓe hewtude ɗon, ɓe ñiiɓaano e aduna, si wonaa embere leere gooto ñalorma. Anndita woɓɓe maɓɓe ɓeya, wano ɓe anndindirnoo aduna ɗoo. Si wonii seeɗa, ngal ganndindiral taƴa, wasi hay gooto e maɓɓe anndaano oya. Kono saa'a aduna lanniri non. Ko ɗum waɗi Joomiraaɗo watti ɗon. Kadi ko goonga, khasira, perdi, alladina, ɓen, kaddabu, fennuɓe, bi liqaa'i llahi, hawroygol e Alla. Wa ma kaanu, ɓe laataake, muhtadiina, feewuɓe. Hewtaama ka laakhara jaka annditindirte, ñande immitoyaa. Kon tun annditirgol ngol hinaa haa juutata, taƴa kadi. Yo Alla yurmino en ka laakhira ɗoo. Wa imma nuriyannaka, imma men hollii ma, ba'da alladi, yoga e ɗen lette, na'iduhum, ɗe men fodi ɓe, ɓe yawike diina kan. No gasa men halka ɓe yeeso ma, men holle ko men waɗi ɓe kon. Aw natawaffayannaka, ma men tama ruuhu maaɗa on, ado men halkude ɓe, hara ko nde feƴƴuɗaa men halka ɓe. Kono fow dow fa ilayna, ko ka amen marji'uhum woni artirde maɓɓe. Thumma Allahu, hooti Allahu, shahidun, ko seeditiiɗo, ala ma yaf'aluna, ko ɓe woni waɗde kon. Wa li kulli ummatin rasul, mofte kala no mari nulaaɗo. Fa ida jaa, si arii rasuluhum, nulaaɗo maɓɓe on ka laakhira, qudiya, ñaawee, baynahum, hakkunde yimɓe, bil qisti, no nunɗiri, wa hum la yuzlamuna, yimɓe ɓen tooñataake. Annabaajo kala addoyte si ñaawee, puisque ko kanko ñentinte. Anndete si ko kanko jokkunoɗaa, e si ɗo woodunoo ko jokkuɗaa, aranaa annabaajo maaɗa on. Kanko addoyte. Naa baaba en ma addoyte, naa musidal maa ngal, Naa hay karamoko ma addoyte, ko Nelaaɗo addoyte. Ko ɗum waɗi karamoko ma si fillitanike ma ko Nelaaɗo wonno e mum, weltano karamoko ma, jokka Nelaaɗo. Si ɓe hollii ma ko Nelaaɗo wonno e mum kon, ɓe wii ma, "Yaa accu ɗon ɗon jokka karamoko ma," accu ɗon jokkugol karamoko ma. Aray naa kamɓe addoyte darnde ndaare, tawi hawrondirii. Ko Nelaaɗo addoyte. Aray jokku Nelaaɗo. Ko ɗum wiyetee haqqille. Holluɗo ma ko Nelaaɗo addi ko woo, hollii ma ko nafete. Waɗi kamɓe, ko kamɓe addoyte yeeso meɗen. Joomiraaɗo wi'i, si Nulaaɗo on addaama, ñaawee non hakkunde yimɓe ɓen. Ñaawiree nunɗal, hay gooto tooñataake. Wa yaquluuna, ɓe no wi'a, mataa, ko honde tuma, haadal wa'du, wonde fodoore, in kuntum saadiqiina, si on laatike ko on goonguɓe. Qul, yeeto ɓe, laa amliku, mi waawanaa, li nafsi, hoore an, darran, lorra, pottingol lorra, walaa naf'an, wonaa pooɗugol nafa. Illaa maa shaa Allah, sinaa ɓeru ko Allah muuyi kon. Li kulli ummatin, mofte kala no mari ajalun, lajal happaangal, ka ɓen ɗon lannata woɓɓe goo fuɗɗoo. Idaa jaa, si arii ajalun, laje maɓɓe ɗen, ko ɗum woni si ɗe timmii, falaa yasta'khiruuna, ɓe nennitataako, ɓe retardataa saa'atan, leere gooto, walaa yastaqdimuuna, kadi ɓe ardataako leere nden. Bee nden ɗon yona si ɓe maaya, kono si nde hewtii kadi nde feƴƴataa. Qul, wi'u ɓe, ara'aytum, hollee lan, in ataakum, si arii on, adaabu, lette Alla ɗen, bayaatan, haray ɗon waali, ɗum woni jemma, aw nahaaran, maa ardii ñalorma, maadaa yasta'jilu minhul mujrimuuna, ko honɗum ɓee banndiiɓe hawjanta? Athumma idaa maa waqa'a, e yoo ko tuma nde lette ɗen yani, aamantum, gomɗinon, bihi, Alqur'aanaare nden, gomɗinon Alla, gomɗinon Nulaaɗo makko on, ko si lette ɗen hewtii tun. Al-aana, e ko jooni non, wa qad kuntum, on laatinoke, bihi, e ndee ɗoo, tasta'jiluuna, eɗon heñi, maa yo ɗoo Nulaaɗo ɗen heñi nde lette ɗen arata, hiɗon wi'a yo ɗe ar. Onon awa si tawii ɗa anndi goɗɗum, awa yo hewtin men. Summa hooti qiila wi'ane lilladiina ɓen zalamu tooñuɓe, zuuqu meeɗee adaabal khuldi lette luttugol ngol, hal tujzawna est-ce que on yoɓete illaa bimaa kuntum sinaa sabu ko laatinoɗon kon taksibuuna eɗon faggitoo. Wa yastanbi'uunaka hiɓe ɗaɓɓire, yaa yewtii ɓe fii ngal darngal a haqqun si tawii ko ngal goonga, a haqqun huwa est-ce que darngal ko goonga? Yani ɓe ɗaɓɓa e maa, yastanbi'uunaka. Hein? Ɓe ɗaɓɓa e maaɗa, yaa yeetii ɓe, est-ce que tigi tigi darngal ngal a haqqun huwa? Immitagol ngol no tabiti? Wa yastakhbiruka haa'ulaa'i al-mushrikuuna min qawmik. Yani akhbirna, est-ce que ɗum tigi tigi on ko non woni? Qul wi'u ɓe, ii, Aarabu on non. Hii, enen ko men kon non. Qul wi'u ɓe, ii, oo ɗoo ii, e wi'ugol na'am, ko gootum. Enen ka men gaa, qul wi'u ɓe, ii, ko goonga. Innahu la haqq. Pellet, ngal ɗoo ko ngal goonga, wa ma antum, wonaa bi mu'jiziina ronketeeɓe. Alla ronkataa on. Walaw anna li kulli nafsin, hara no woodannoo kala wonkii zalamat tooñuki, kala wonkii yedduki Alla, sirkani mo. Maa fil ardi, ko woni ka leydi ɗoo kon fof, hara o kafidaa hay gooto. Hedde Siini haa Konaakiri, nano haa ñaamo, ko woni ka leydi ɗoo fof, hara kanko tun jeyi. Laftadat bihi, o jonnayno ɗum Alla o hetto. Accee ɗaɓɓan ɗum ɗon kadi ɓeyda yoorinde ɗi. Sukran. Laftadat bihi, o sottorayno ɗum ɗon. Wa asarrun nadamata, ɓe suuɗanin seɗen, lamma ra'awul adaba, tuma nde ɓe yi'i lette ɗen. Wa qudiya, ñaawaama, baynahum, hakkunde maɓɓe, bil qist, no nunɗiri, wa hum, kamɓe, la yuzlamuna, ɓe tooñataake. Alaa, wattanee yiila, lillahi, ko Joomiraaɗo woodani. Inna lillahi, tabitii no woodani Alla, maa fi samawati, ko woni ka asamaawuji ko, wal ardi, e ka leydi. Alaa, wattanee yiila, inna wa'dallahi, fodoore Alla nden, haqqun, ko nde goonga. Walakinna, kono non, aksarahum, ko ɓuri heewde ɓe, la ya'lamuna, ɓe anndaa. Huwa, kanko Alla, yuhyi, mo wurna, wa yumiitu, mo wara, wa ilayhi, ka makko, turja'una, ruttotoɗon. Yaa ayyuhan naas, ko onon yo yimɓe ɓen, qad, ko goonga, jaa'atkum, arii e mooɗon, maw'izatun, waaju, min rabbikum, immorde ka Joomi mooɗon, wa shifaa'un, e lekki sellinoohi, limaa fi suduuri, nawnaaje wonde ka nder ɓerɗe ɗen, mina shirki wal bida'i wal hiqdi wal hasadi, kala ñaw wonɗo e ɓernde, lekki muuɗum sellinoohi ken heɓike. Wa hudan, e peewal, wa rahmatan, e yurmeende, lil mu'miniina, wonande gomɗinɓe. Ɗum ko Alqur'aana. Faalaaɗo cellal tigi woo ko Qur'aana o janngata. O faama ko woni e mayre. Qul, wi'u ɓe, bi fadlillahi, sabu ɓural Alla ngal, wa bi rahmatihi, sabu moƴƴere Alla nden, fa bi dhalika, ko sabu ɗin ɗon, falyafrahu, yo ɓe farno. Ɗum ɗon, si tawii ɗa jogii ɗin ɗon, tigi tigi on, taw on ɗo ɗaatinkiniiɗo, lo'inkiniiɗo, miskinkiniiɗo, on daro. Falyafrahu. Welto haa wona fara. Ella wala. Ko ɗum ɗon tun non farnoteeɓe, weltina Alla. Ko lutti ko fof, inna Allaha la yuhibbul farihin. Ka. Naam. Huwa khayrun. Ko ɗum ɗon moƴƴi, mimma yajma'una, e dey ko ɓe mooɓata. Sa woni haaɓiiɗo deftere Allah nde sunna Nelaaɗo on, a faamii ɗe, a gollirii ɗe, a laɓɓinanii Allah, ɗum no haanu ma weltinde, ɓay ɗum ɗon a feƴƴida e majji. Ñande mayɗaa o gooto wi'ataa ɗa acci ɗo ko jannguɗaa kon. O wi'ataa ɗa acci ɗo ko gollirɗaa kon. Mais si ko kubeeje, si ko otooje wi'ɗen, si ko parcelle ji, si ko courant, si ko congélateur ji, si ko danɗe moƴƴe, si ko téléphone ji fooruɗi, ɗum partout ko goɗɗo accanɗaa ɓe, goɗɗo hetti. Personne wi'ataa ya yaade téléphone ma on. Ma nde ɗo hubeere tigi tigi o yaacide e mayre, baafe ɗen on ɓe bete wonaa ɗon. Ay wonɗaa ɗon nafataa ma fof. Donc, ko mooɓataa ɗo aduna, ɗa mooɓude ɗo no gasa, ko nafitortaa seeɗa ɗo gasa ko a nafitortaa to de. Etoɗen haa ɗaɓɓiten bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Bi fadlillah, ɗum ko heɓoto ko bi kitabillah wa bi sunnati rasulihi. Qul, hiɓe aray tun hollee lam, ma anzalallahu ko, lakum, ko ko Allah jippinana min rizqi, immorde arsike. Ko ko Allah jippinani on ka kammu ɗum ko ndiyan ɗan, o fuɗɗini, o mawnini ka leydi ɗo ɗum ko puɗi ɗin. Woni arsike mooɗon, immorde e tugi, haa e raisin, haa e ko hinaa ɗum, haa e yalage, ko ɗum wi'etee kaju. Fa ja'altum, waɗɗon, minhu, e kon ko Allaahu arsiki on, waɗɗon e mun haraman ko harmi. Waɗuɗon goɗɗum e mun ko harmi, wa halalan e ko dagi. Qul, wi'i ɓe, Allaahu, e ko Allah adina lakum, newnani on ɗum, ko Allah duŋani on ɗum, ko Allah autorisé on ɗum. No newnana en e ñaamuture on. Si en faala en fusay tugi on ƴakkagol nder ton. Kono waɗugol mampama on yara. Waltingol kaju on yara. Moƴƴingol nde beere, foti ko kaabaaje ɗen, foti ko maaro kon, foti ko raisin on. Qualité ji beere ɗin fop. Ɓay ko e piiji dagiiɗi ɗum ɗo ƴetta, wona ƴettede harmine. Ko Joomiraaɗo newni yo ɗum waɗe. Aduna on kanko e autorisé ka. Aduna on autorisé. On waɗa ka men ɗo a yiyay usine Sobaragi. Si Sobaragi landike ɗo jooni kaaba. Ko ɓe sooda, ɓe waɗa beere maɓɓe nden, daganta ko julɗo yeeyugol ɓe. Si anndaaka non, a anndaa kamɓe, ko kamɓe ni maa ko ɗum ɓe soodata, ɓe soodani ella wala sa anndaa. Kono sa anndi tun dagata ko yeeyaa ɓe. Hay ko ko ɓe wattoya ko harmi. Anen wonaa ka wallitagol ko boni no waɗira. Ko ɗum waɗi, nde tawnoo lasli on ko piiji dagiiɗi, ɓe woni e waɗde beere, si boni beere nden kadi boni, ko sulinta kon iwi, iwani hoore mum wonti vinaigre, aray dagike. Ko kamɓe bonnunoo. Ko ɓe bonni kon kay, yo arte ka lasli muɗum, haray dagike. Vinaigre ko hombo yeddondira harmugol muɗum? Si beere nden bonii, ko sulinta kon iwi, lurral alaa hakkunde karamokooɓe ɓen dagagol mum, nassu hadiiseeje no woodi. Hay ƴettuɗaa ɗo Bulughul Marami a taway ɗon. Amma non si tawii ko beere nden ka nde woni beere ɗon, bonnita, hara neɗɗo on kañum kadi, kañum yahi bonniti on beere ɗon, itti ko sulinta kon. Est-ce que no dagii ɗon ka no harmi? Ɗum ɗon lurral no e muɗum. Ko ɗon lurral woodi. Subhanahu wa ta'ala, am ala Allah, ka ko e hoore Allah, taftaruna, fefindotoɗon. Wa ma zannu alladina, ko non tamawu ɓen, yaftaruna, ɓe no fefindo, ala Allah, e hoore Allah, alkadiba, fenaande nden, yawmal qiyamati, ñande darngal. Inna Allah, tabiti Allah, la dhu fadlin, ko jom ɓural, ala nnaasi, e dow yimɓe ɓen. Walakinna, kono non, aksarahum, ko ɓuri heewde ɓe, la yashkuruna, ɓe jarnataa Allah. Wa ma takunu, a laatataako, fi sha'nin, e affaire. Sabu Ginenjo no waawi wiide affaire ka. Kala fii hunkun o faalaaka goɗɗo yo anndu, kono ko wiyetee affaire. Si ko toraare jooni wonɗaa ɗo, a yehi toragol, a faalaaka mi anndu ɗo, hiɗa toraade, haa nde men bonnoyta. Men yiɗa arta. E, akhi, on toon ɗa iwde, a lan iwde ɗo e affaire mum. Anndi ɗon ko toraare nde wiyetee affaire ka. Si ko ñawloyagol, si ko yeeyitoygol ɗo piiw, kala ko tawi a faala goɗɗo no wi'ee sha'an, affaire. Joomiraaɗo wi'i affaire ji maa ɗin, ɗi wonɗaa e mum wo go'o. Wa ma tatlu, on janngataa, minhu, ka Qur'aan ɗo, min Qur'aanin, janngande. Foti ko janngugol fira, foti ko janngugol nawda, foti ko jannugol goɗɗo. Qualité o, si ko bimbi, si ko kiikiiɗe, si ko jemma, si ko ñalorma, kala janngande nde jannguɗon. Wala ta'maluna, on gollataa, min amalin, golle, illa kunna, sinaa men laatoto, alaykum, e hoore mon, shuhudan, meɗen tawa. Affaire maa on, Alla no tawa. Golle maa ɗen, Alla no tawa. Ko janngataa kon, ko fii honɗun jannganɗaa, Alla no tawa. Hinaa kanko tun tawa mo wonde ma sa, ko ɓuri heewde kon sa nga addi damiiru naa, ko ɓuri ɗuuɗude kon, tawa jiyaaɓe makko mo halfini yo winndu, yo winndu kippa piiji ɗin ɓen tawa ɓen kan no tawa. Hara naa ko o reeni kon tun. Meɗen tawa ko no waɗden, إذ تفيضون, nde ukkiɗon فيه e golle ɗen, maa فيه e jannde nden, maa فيه e affaire on. وما يعزب, wirnaaki, عن ربك, Joom maa, من مثقال ذرة, ko fotta e gabbere zarra, في الأرض, ka leydi, ولا في السماء, wonaa ka asamaanuuji, ولا أصغر, wonaa ko ɓuri famɗude, من ذلك, gabbel jarra, ولا أكبر, wonaa ko ɓuri mawnude gabbel jarra, إلا في كتاب, sinaa no e deftere, مبين, ɓanngunde. A sikka e waɗo gabbel jarra ko tumbo. Ka. أصغر أكبر من ذرة. On anndi enen ɗon yi'ataa ko ɓuri njamde kon aduna ɗoo. Ko yi'eten nii kon, e ko en yi'ataa kon. No anndi ko ko en yi'ataa kon ɓuri ɗuuɗude? Ko en yi'ataa kon kadi ɓuri mawnude. Ɗoo non metti faamude ka. Ko yi'eten kon ko ɓuri njanɗude ko kammu e leydi. Dernier ka yi'eten ɗon ko ay curki. Puisque curki ɗe waawi anndude ko danehi, maa ko ɓalehi, maa e ki wojji, kay waata. Amma Alla ɓurɗo mawnde fow on, Allahu akbar. Arsi makko ki tawata no ɓuri mawnude si kanko Alla o feƴƴi. Kursiyu makko mo tawata وسع كرسيه السماوات والأرض, e yi'a. Ko ɓuri jogaade doole ɗoo kon ko wi'etee henndu, ɗen yi'a. Hay ndiyan laaɓanaa en goy. Kayɗen si kayɗen reen ndiyan ko laaɓi. Si ɗen reenno ɗan ko laaɓi, en anndayno si ɗan ɓawli maa, si ɗan wojji maa, si ɗan rawni. Kono ka waɗɗen ɗan woo, ɗan wa'ande e waɗude ɗon. Ko reenuɗen tigi tigi ka saka ɗan waɗaa ɗon, en reenaa ɗan kanjan. Reenuno ɗan, no anndi no ɗan wa'i. No gasa ɓe, si ɗan yaltitii to non tawa ɗan rawni, ko cuddi ka ɗan won ɗon hayni ɗen, cuddi ndin. Ko yi'ataa kon no ɗuuɗi. Moƴƴa non. Ko ɗum waɗi wi'ugol ɗoo kañum, ko ko yi'i woo hoolotoo. Joomiraaɗo wi'i kañum, "فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون." Ko yi'oton e ko yi'ataa. Ko yi'ataa kon no ɗuuɗi. ألا, wattanee yiila. إن, tabiti, أولياء الله, ɓe Alla ɓen, waliyaaɓe Alla ɓen, لا خوف, kulol alaa, عليهم, e hoore ɓe ɗon ɲande ɓe maayi, ولا هم, ɓen ɗon wonaa, يحزنون, sunotooɓe. Kala etiiɗo haa heɓi o numéro wonugol waliyu Alla, o hulaa, himo lettaa, o sunotaako ko acci aduna. Kono ko honno anndirtee kaari ko waliyu Alla? Joomiraaɗo addi ɗum ɗoo haa nde sikketen ko si on tigi hoyɗii. E on no hoyɗa, ko hoyɗata kon ko non woniri, on ko waliyu. Mushrikiina en hoyɗiino, woniri no ɓe hoyɗiri non tigi. Mushrikiina en. Joomiraaɗo e ko woni waliyu Alla? الذين, ko ɓen, آمنوا, gomɗinɓe, tawa ɓe shirkataa few. وكانوا, ɓe laatii, يتقون, ɓe reenoo e Alla, kala ko harmi ɓe memataa, kala ko Alla faalaa ɓe accataa, ɓe waɗay. So a heɓii o numéro ɗoo, ko a waliyu Alla. Beru woo ko jogiɗaa e oo ɗoo, ko beru ɗum ɗon wonɗaa waliyu Alla. Beru woo ko fuuti maa e ɗum ɗoo, ko beru ɗum ɗon wonɗaa gaɲo Alla. لهم البشرى, welo welo no woodani ɓee ɗoo, في الحياة الدنيا, ka ngurndan aduna, وفي الآخرة, e ka laakhira. لا تبديل, wattito walaa, لكلمات الله, e konnguɗi Alla ɗin. ذلك, ko ɗum ɗon, هو الفوز, woni geɓal, العظيم, mawnungal ngal. ولا يحزنك, wota sunine, قولهم, konnguɗi maɓɓe ɗin. Ko ɓe wowlete, ta ɗum aanine. إن العزة, tabiti teddungal ngal, لله, ko Alla woodani, جميعا, ngal fop. هو السميع, kanko nanoowo on, العليم, annduɗo on. Ko Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa jogii teddungal ngal. Ko ɓe fefindotoo e maaɗa ɗoo, ta ɗum maapine. Doole timmuɗe ɗen, mbawdi moolanaandi ndin, ko e juuɗe makko woni, o waawinte e hoore ɓe. Joomiraaɗo tabaaraka wa ta'aalaa, ألا, wattanee yiila. إن, tabiti, لله, ko Joomiraaɗo woodani, من في السماوات, ko woni ka asamaanuuji, ومن في الأرض, e kala ko woni ka leydi. وما يتبع, jokkaa, الذين, ɓen, يدعون, ɓe no rewa, ɓe no toroo, من دون الله, gaanin Alla, شركاء, kafidiiɓe. إن يتبعون, wonaali ko ɓe jokki, إلا الظن, sinaa tanƴinaare. وإن هم, ɓe wonaali, إلا يخرصون, so wonaa hottotooɓe. هو الذي, ko Alla woni, جعل لكم الليل, waɗanɗo on jemma on, لتسكنوا فيه, fii on deeƴu e makko, والنهار, ɲalorma, مبصرة, yi'irɗo ɗaɓɓon arsike, hara on jooɗaa haali nii. Julɗo, o puyɗataa, jemma o fowtoo. Ɓe ɗoo ko fowtaake wona e rewgol Alla subhaanahu wa ta'aalaa jemma o. Ɲalorma o ɗaɓɓa arsike, hara wonaali كل على مولاه, doomoowo, dorotooɗo, jinndoowo weeɓa juuɗe. Ɗum woni julɗo. Ɗum Nelaaɗo alayhi salaatu wa salaam maaki, "Al yadul ulya khayrun minal yadi sufla." Inna fi dhalika, wonii ɗon la ayatin, maandeeji, mbawdi Allah e ñeeñal makko, li qawmin, wonde yimɓe, yasma'una, ɓe no nana. Qaalu, ɓe, ittakhadha Allah, Allah jogitike waladan ɓiɗɗo. Joomiraaɗo subhanahu, senaade woodani mo, huwal ghani, kanko woni galo. Haaju makko alaa ɓiɗɗo. Hono watta ɓiɗɗo? Ko rona mo? Ko walla mo honɗum? Huwal ghani. Haaju makko alaa ɓiɗɗo. Lahu, ko kanko jeyi, ma fi samawati wa ma fil ard. Ko woni ka sama fof e ko woni ka leydi. In indakum, wonaali e juuɗe mon, min sultaani, immorde e hujja, bi hada, e ngol konngol ngol wowluton ɗoo. Innugol Allah no mari ɓiɗɗo. Ataquluna, on wowlay, ala Allahi, hoore Allah, ma la ta'lamuna, ko on anndaa. Qul, wi'u, inna alladina, ɓen, yaftaruna, ɓe no fefindoo, ala Allahi, hoore Allah, alkadiba, fenaande, la yuflihuna, ɓe malataake. Mata'un, mbelenduru, dakamme, fil dunya, aduna, ko ɗum ɓe mari. Thumma ilayna, hooti ka amen, marji'uhum, woni artirde maɓɓe. Thumma nudiquhum al adaba shadida, men ñammina ɓe lette sattuɗe ɗen, bima kanu yakfuruna, sabu ko ɓe laatinoo kon hiɓe yedda. Watlu, janngu, alayhim, e dow ɓe, naba'a Nuuhin, khabaaru annabi Nuuh. Id qaala, nde o maakanno, li qawmi, yimɓe makko ɓen, yaa qawmi, kono yimɓe, in kaana, si laatike, kabura, no mawni, alayka, e dow mon, maqaami, martaba mo Allah okkimmi on waɗugol lan nulaaɗo, si ɗum on martaba metti on. Wa tadkiiri, tawi kadi no metti on ko mi woni on anndintinde kon, bi aayaati Llaahi, aayeeji Allah ɗen, si tawi ɗum kadi welaali on, fa ala Llaahi tawakkaltu, annde ko Allah mi hoolori. Miɗo fawi e Allah, fa ajmi'u amrakum. Haray ndaare mo kala e mon, si ko korte, si ko haatiɓere, si ko sanamuuru on tigi jogii, kala ko jogiɗon ko tawata no waawi mi lorrude, mooɓindiree fop, fa ajmi'u amrakum. Mooɓitee fiyaake mon on, wa shurakaa, ko kafidooɓe mooɗon ɓen. Summa laa yakun, hooti wota laato, amrukum, affaire mon on, alaykum, e dow mon, ghummatan, annde, mette, sunu. Ka ɗum aani on fii an. Summa quduu ilayya, hooti terminon mi. Wala tunziruuni, wota on habbitano lan hay ñallal. Ka mi wuuru baada ɗum ɗoo. Si tawi metti on, ko mi okkaa kon e modde nelal. Ko mi darii kon hakkunde mooɗon, miɗo annditina aayeeji Allah, si welaali on. Tawi ko goonga ɗon hooli sanamuuji mon gayna goɗɗum, wota mi wuuru baada hannde. Ko tawhiidi dey. Sabu e men ɗoo, si anndi goɗɗo ɗoo ko karamokoojo kataba tigi, haray mo anndira. Jarrabu yara so waɗi ni on ɗum, lowannde fettay. Maa so waɗi jikkewol ngol ndiyan saamay. Wallaahi, buy e men ɗoo takkoto. Ka. Fa in tawallaytum, so on huccitii, fama sa'altukum, mi lanndaaka, min ajrin, njoddi, annditee tun haray kadi na, ko mon e yottinde ko na coggu yo yoɓan. In ajriya, njoddi am wonaa illa ala Llaahi, si naa e dow Allah. Wa umirtu, mi yamiraama, an akuuna, nde mi laatoo, minal muslimiina, tawaaɗo e jebbiliiɓe ɓen. Fa kaddabuuhu, ɓe fenni mo, fa najjaynaahu, men danndi mo, man ma'ahu, e kala ɓe wondunoo, fil fulki, ka nder laana. Wa ja'alnaahum, men waɗi ɓe khalaa'ifa, lontotooɓe, wa aghraqna alladhiina, men loƴƴi ɓen, kaddabu, fennuɓe, bi aayaatinaa, aayeeji amen ɗen. Fanzur, ndaaru, kayfa, ko honno, kaana, laatori, aaqibatul munzariina, battane waajaaɓe salii ɓen. Summa ba'asnaa, on tuma men immini, min ba'dihi, ɓaawo annabi Nuuhu, rusulan, nulaaɓe buy, ilaa qawmihim, faade ka yimɓe maɓɓe ɓen. Fa jaa'uuhum, ɓen nulaaɓe maɓɓe addani ɓe, bil bayyinaati, hujjaaji ɓannguɗi. Famaa kaanuu, yimɓe maɓɓe ɓen laatanooki, li yu'minuu, hiɓe gomɗina, bimaa kaddabuu bihi, ko yimɓe annabi Nuuhu ɓen fennunoo, min qablu, ado ɓee annabaaɓe sakkitiiɓe ɗoo. Kadaalika, ko wano non, natba'u, men uddirta, alaa quluubil mu'tadiina, ɓerɗe cokkitooɓe ɓen, ɓerɗe ɗaɓɓitayɓe ɓen, men udda ɗe few, hara ɓe yi'ataa goonga. Summa ba'asnaa, men nuli, min ba'dihim, ɓaawo ɓen nulaaɓe ɗon kadi, Muusaa wa Haaruuna, Muusaa e Haaruuna, ilaa Fir'awna, men nuli mo ka Fir'awna, mala'i, hooreeɓe, tawaaɓe yimɓe Fir'awna ɓen, hooreeɓe ɓen. Bi aayaatinaa, men nuli ɓe aayeeji amen ɗen, fastakbaruu, ɓe mawnintinii, wa kaanuu, ɓe laatii, qawman, yimɓe, mujrimiina, banndiiɓe. Falammaa jaa'ahumul haqqu, nde goonga on arnoo e maɓɓe, min indinaa, immorde ka amen, qaaluu, ɓe, inna haadaa, tabitii oo, maa ɗun ɗoo, ko ari amen, oo hujja ko Muusaa addi ɗoo, la sihrun, wallaahi ko mbilewnii, mubiinun, ɓanngungu. Qaala Muusaa, Muusaa maaki, ataquuluuna, on wi'anay, lil haqqi, goonga on, lammaa jaa'akum, nde o ari e mooɗon, asihrun haadaa, wi'on ɗun ko mbilewyaagal nii? E ko mbileyaagal nii, walaa yuflihu saahiruuna, mbileeɓe ɓen malataake. Min mi addataa mbilew. Jokkuɗo mbile malataake. Qaaluu, ya ji'tanaa, e a ar e amen, li talfitanaa, fii yo a ittu men, fii yo a accintin men, ammaa wajadnaa alayhi, ko men tawri kon e muuɗum, aabaa'anaa, baabiraaɓe amen ɓen. A ar woncitugol men, itta men ko men tawri baabiraaɓe amen ɓen. Wa takuuna lakumaa, laatano ma an e Haaruuna ɗoo, alkibriyaa'u, townitaare nden, fil ardi, ka leydi, taa ko onon woni dow, woni e hooronnaade. On faaminay woni on ɓuru men. Wa maa nahnu, men wonaali, lakumaa, wonande on onon ɗoo, bi mu'miniin, gomɗinooɓe. Naa si ɓernde mon jaɓaali. Wa qaala Fir'awna, Fir'awna wi'i, "I'tuunii, addanee lan, bi kulli saahirin, kala mbileejo, aliimin, annduɗo mbilew." Falammaa jaa'a as-saharatu, nde mbilew on arnoo, Qaala lahum Muusaa, Muusaa wi'i ɓe, alquu, feree, maa antum mulquuna, ko marɗon feragol kon, ko jogiɗon kon feragol, feree. Falammaa alqaw, nde ɓe ferinoo, qaala Muusaa, Muusaa wi'i, maa ji'tum bihi, ko adduɗon ɗoo kon fow, as-sihru, ko mbilewu. Inna Allaaha, pellet Allaahu, sayubtiluhu, o bonnay ɗum jooni. Sayubtiluhu, aray bonno. Na sawfa yubtiluhu. Si ko sawfa, neeɓayno seeɗa. Sayubtiluhu. O bonnay ɗum ɗoo jooni. Inna Allaaha, pellet Allaahu, laa yuslihu, o moƴƴintaa, amalal mufsidiina, golle bonnooɓe ɓen. Gokkuɗo mbileyaagal ko bonnoowo. Ko ɗum adu tawde mbile, tawa ko ɓantooɓe koɗooli, wallitotooɓe fayda no piiji ɗi mbaɗnaa ɗum. Mbile ko ɓuri ɗuuɗude kon golle mum ko yornugol leɗɗe, yooringol geece na'i, awa feetingol yimɓe, senndirgol goɗɗo e ɓeyngu muuɗum, jippingol kaya, warugol tuube, bonnugol systèmeji ɓerɗe, ara on tigi comprenata ka, ko attaque golle bonɗe tun fayda on golle maɓɓe ɗen. Alla non moƴƴintaa haaju waaɗo ni. Inna Allaaha laa yuslihu amalal mufsidiin. Wa yuhiqqu Llaahu l-haqqa, Alla tabintina goonga, bi kalimaatihi, konnguɗi makko ɗin, walaw karihal mujrimuun, hay si bandiiɓe ɓen no añi. Famaa aamana, gomɗinaano, li Muusaa, Muusaa, illaa durriyatun, si wonaa geɗal ɓe, min qawmihi, tawa ɓe yimɓe makko, yaani Bani Israa'iilayankooɓe, ko ɓen gomɗinno Muusaa, alaa khawfin, e hoore kulol, min Fir'awna, immorde e Fir'awna, wa mala'ihim, e hooreeɓe Fir'awna en ɓen, an yaftinahum, wota ɓe majjin ɓe. Tawi ɓe maapi moƴƴa, ɓe jaɓi Muusaa, ɓe gomɗini ɓay mbileyaagal ngal foolaama, hujja on fooli. Fir'awna jamaa mun on sali. Ko sujjunoo kadi, en anndi ko janngunoo mbilew kun kadi ari tawti Fir'awna fii tappugol Muusaa ko Bani Israa'iilayankooɓe. Ko ɗum waɗi Fir'awna no joganii ɓe position ɓay ɓe foolaali Muusaa. Position on kon no wi'ugol ko Muusaa janni ɓe ɗum. Mo anndi koy onon fow ara on hawti on fewjii to, en hawray ɗum e aayeeje goo, inchallahu, e nder ko yaheten kon. Ɓay ɗen anndi ɓe mbileeɓe ɗon, Muusaa fool ɓe tun ɓe gomɗini ka. Joomiraaɗo wi gomɗinaali sinaa geɗal ɓe tawa ɓe e yimɓe makko ɓen kanko Muusaa. Ɓee ɗoo ko Bani Israa'iilayankooɓe arnoo mo tappugol wonta ɓaawo Fir'awna, si ɓe fooli Fir'awna yoɓa ɓe, watta ɓe ka palais kañum. Kono hari ɓe huli Fir'awna, ɓay ɓe gomɗinii Muusaa. Fii on ɗum wota o fitin ɓe, wota o majjin ɓe, wota o lorru ɓe. Wa inna Fir'awna, tabiti Fir'awna, la aalin, ko townitinooɗo fil ardi ka leydi ɗoo. Wa innahu Fir'awna la minal musrifiina, mo tawano e bonnuɓe haa feƴƴintini ɓe. Fir'awna on tawano e bonnuɓe haa feƴƴintini, ko fantinnooɗo. Wa qaala Muusaa, Muusaa wi'i, yaa qawmi, ko onon yimɓe, in kuntum, si on laatike, aamantum, on gomɗinii, billaahi, Alla, fa alayhi, ko e dow makko, tawakkalu, hoolortoɗon, in kuntum muslimiina, si tawii ko on jebbiliiɓe. Tan hulu mo, tan hulu ɓe wondi ɓen. Si on anndi on gomɗinay Alla, woni ko maa hooloron mo. Fa qaalu, ɓe wi'i, alallaahi, ko e dow Alla, tawakkalnaa, men hoolori. Rabbanaa, Joomi amen, laa taj'alnaa, wota waɗ men, fitnatan, jarrabuyee, lil qawmi zaalimiina, wonde ɓe tooñooɓe ɓen. Wa najjinaa, dandu men, bi rahmatika, sabu yurmeende maaɗa nden, minal qawmil kaafiriina, mo dawi ɓe heeferaaɓe ɓen. Wa awhaynaa, men wahayni, ilaa Muusaa, faade e Muusaa, wa akhiihi, e sinngiraawo makko on, ko ɗum woni Haaruun, an tabawwa'a, ko woni honnee, li qawmikumaa, yimɓe mon ɓen, bi Misra, ka saare Misra, buyuutan, honnon ɓe ka cuuɗi. Waj'aluu, waɗon, buyuutakum, cuuɗi mon ɗin, qiblatan, fewtirɗi ka qibla on woyri ɗon. Wa aqiimu salaata, ñinnon julde nden. Wa bashshiril mu'miniin. Ɗoo, ɗee ɗoo mofte no ɓuri mofte Annabi Muusaa ɗen ngoo senngo ɗoo. Kamɓe juulataano sinaa e nder suudu. Enen le en juulay ka yaasi. Enen kala ka waqtu hewti, fa aynama adraktumu salaata fa sallu. Limaada? Li anna Allaha ja'ala haada al ard tuhratan li Rasul sallallahu alaihi wasallam wa masjidan. Tuhratan wa masjidan. Hada rahmatu min Rabbi. Qala Musa, Musa wi, Rabbana, Joomi amen, innaka no an aatayta, jonni Fir'awna, Fir'awna mala'ahu e hooreeɓe ɓe wondi ɓen zinatan cuɗaari, wa amwalan e jawle, fil hayati dunya, ka ngurndan aduna ɗo. Rabbana, Joomi amen, li yudillu, fii yo ɓe majjin, an sabilika, ga e laawol maaɗa ngol. Ɓe dolni, ɓe alɗi, ɓe faalaaka laawol maaɗa ngol. A jonni ɓe doole ɓe majju, ɓe majjina. Rabbana, Joomi amen, atmis, montu, ala amwalin, jawle maɓɓe ɗen, fittu ɗe haa ɗe laaɓa. Wasdud, fermu, haɓɓu, ala qulubihim, ɓerɗe maɓɓe ɗen. Keefeera ngun wona to moƴƴara, ngu waawataa yalto, hara gomɗinal naatataa ka ɓerɗe. Fala yu'minu, tawa ɓe gomɗintaa, hatta yarawul adabal alim. Ɗo hari Muusa tikki. Ɗum ɗon tawa ko saloyto kon, o tefa tefoore moolanaa nden ka darngal. Ɗo no ñaaɗi moƴƴa non. Ko goɗɗo boni woo, ta wii mo Alla taw naatu ka diina. Na non wa so falju. So faljuno Alla korisayno. So faljuno Alla korisayno. Ko ɓay o falja haɗi Alla korisa. Wa non haɗo rewi ka rewetee ton fop fii yo ɓe jaɓu. O tawi ɓe jaɓata. Ɓe yaadi haa tawi jooni ko mulugol Muusa ɓe wondi ɓen o wondi. Kanko Firawna woni. Tawi jooni ɓe jippira. O du'ani, o du'i e hoore makko. Kala annabaajo no mari du'a jaabotooɗo, o du'inoke e hoore yimɓe makko ɓen jaabike, sinaa Nelaaɗo men alayhi salaatu wassalaam. On ɗon no marani du'a mum jaabotooɗo mofte ɗen. Ko ɗum waɗi, ay Jibril, arno tawi Nelaaɗo wi'i, "He, hannde non ɓe Qurayshi lorriima. Moƴƴa non, miɗo wondi ɗo e malaykaajo pelle ɗen, ɗum ko Taif. So a faalaa, ko hollugol mo tun." Nelaaɗo wi'i, "Tigi tigi on, Alla yaafo yimɓe am ɓen, ko yimɓe ɓe anndaa. Ɓe tanƴinino ka keeci maɓɓe ko yaltoyta ɗon rewe. Abboɗen ɗum ton a rewa." Neɗɗo ngal muñal ɗon e ngal muñal ɗon seeɗa seeɗa ka. Qaala, Joomiraaɗo wi'i, "Qad ujibat da'watukuma." Ko noddi ɗon kon jaabike. Ko tori ɗon kon jaabike, onon ɗo Muusaa e Haaruuna. Yo ɓernde Firawna fermo, taa fus naatataa ton. E ɓe wondi ɓen, haa o naatoya jahannama, men jaɓi. Fastaqima, kono non onon ɗo kadi feewee dey. On anndi, on yii ko wiiɗon ɓe kon ka. Onon kadi wonee dey, trit. Wala tattabi'anni, wata on jokku, sabila alladina, laawol ɓen, la ya'lamuna, ɓe anndaa. Mo anndaa ko yo jokku, naa yo jokke. Ka. Haqqille no jaɓi ɗum ka jaɓa. Ka aduna ɗo enen ɗo fof hiɗen jaɓi. Si goɗɗo annda, naa kanko wonta yeeso ka. Ko annduɗon wonata, mo anndaa on woyra ɓaawo. Seedee mum yahu ɗo tun hay nokkuure ɗaɓɓa ɗo. Ene ko on to woni ɗo ka markazi, hay ka tarawoɗaa. Yi'a si tawii ko an wonata yeeso kadi, sa sabboto holleɗaa ka rewa. Mo anndaa ko woni ɓaawo. Sa jaɓu wongol mo anndaa wona yeeso. Ɓe anndaa kono ɓay ko mawɓe men. Ɓe anndaa kono ɓay ko lamɓe men. Ɓe anndaa kono ɓay kamɓe woni patron men. Haray bee tun ɗoftoɗen. Awa annden tun ɗon haray en unoyto woni. Ɗon si ko paykun kun anndi ko acce kun wona yeeso kanko mawɓe ɓen tigi iwtira ɓaawo. Wallaahi ɗum naa sabotage naa yawaare non. Ko ko nafata kon non ɗo sengo ka diina. Amma non ka aduna ɗo, ɗo eɗen waawi fottude, a, mawɓe ɓen waawataa safaryaagal, kono eɗen waawi ɓe tun jonnude ɓe dogirana en o toon. Ka eɗen jaɓude ɗum. Abadan. Paykun kun no waawi fellugol. En ɗa kulaano, enen finkandi, mawɓe waawataa fellugol. E ka teddingol ɓe jonnen tun mawɓe ɓe fella. Ɗe waɗde ɗum. Kamɓe tigi wiyata, "Ƴettu finga. Kono faalɗaa ko barmin en ɗo." Ko laakara tun wonɗen e salaade ɗum ɗo on. Moƴƴa non. Taa jokku laawol anndaa ɓe. Wa jawazna, men yawtini bani Israila al-bahra, men rumbini ɓe bahru on. Fa atba'ahum Fir'aunu, Fir'auna jokkiti ɓe, junudu e koneeli makko ɗin. Ko ɗum woni armée makko ɗen, baghyan. O jokkitiri bewre, ɗaɓɓitere, wa adwan, e yawtugol keerol yana e hoore maɓɓe. Bewre e ɗaɓɓitere, ko ɗum o jokkitirnoo ɓe. Ɓaar ɓe tertiki mo, ɓe tertodi mo e saare nde ɓe yalti. O jokki ɓe hatta idha adrakahul gharaqu, haa looƴagol ngol hewtii mo, yoolagol ngol. Qaala, o wi'i, amantu, mi gomɗini, mi hoolike. Annahu, wonde ko woni fii laa ilaaha, reweteeɗo e haqiiqa alaa, illa alladhi, si wonaa on, amanat bihi, mo gomɗini ɗum banu Israil. Wa ana min, minal muslimina, min kam taama e jebbiliiɓe ɓen. O ronki hippude e wi'ude laa ilaaha illallah ka. O ɗaɓɓi ka tugga. Anndi o pottine makko, ko ɓe to gonni on ɗon. Mi anndi non, ko min kadi mi jebbilike. Ɗo ko ɓay tun Allah faalaaka mo few. Hari kadi faalaaka mo. Julɗo, si ari haa ɗo jooni o wowli ngol ɗo, no waawi ka ɗum ɗon dan sowoya mo. Ɓay Nelaaɗo tawno bappa mun no mayde. O wi, "Bappa, qul laa ilaaha illallah, ahujju biha laka yawmal qiyama." Wi'u laa ilaaha illa, wi'u ka wonɗaa e mayde ɗo, laa ilaaha illa, mi dallinira ngol ɗon wonande ma ñande darngal naate aljanna. Kono ko sakkiti wi'ude ko, "Mittu ala millati Abdul Muttalib." Maayi e laawol ben an ngol. Accitataa ngol ɗon. Donc, Nelaaɗo yalti no wulla. Nelaaɗo maaki ɗee ɗoo mofte kañum non okka jaɓaneede tuubuubuyee, maa lam yugargir. En tant que o koro koronnaaki. Koro, koro. Fewtii ɗon, ko jawara tigi tuubiino. Hidde ɗon Nabi Isa tuubuye alaa hannde kadi. Yo Allah jaɓan en ko tuubeten kon. Joomiraaɗo wi'i mo, "Al-aana, ko jooni non, Firawna. Wa qad asayta, a yeddiino, qablu, ko adii ɗun ɗoo kon fow haa hannde. Wa kunta, a laatike, minal mufsidiin, tawaaɗo e bonnooɓe ɓen. Fal yawma, hannde, nunajjiika, men danndete. Kono ko men danndirte, bi badanika, ko ɓanndu maa ndun, tun ruuhu on tawataake. Litakuuna, fii yo a laato, liman khalfaka, wonɓe ɓaawo maaɗa ɓen, aayatan, maande, mu'jiza, fii yo fof waajitore. Ɓanndu men accay ndu ɗoo. Firawna haa ka wonɗen ɗoo hannde ɓanndu ndun no Égypte ɗoo. So a yahii a yoɓii, a yi'ay ndu. Kayru tigi. Ɗun ɗoo ko mu'jiza Alla goo kadi ka. Duuɓi jelu nii ndun no ɗon, ndu wuɗaali, ndu ñolaali. Ɗun ɗoo no hulɓinii. Joomiraaɗo wi'i ɓanndu ndun men accay ndu ɗoo, mo kala annday ko mbo wi'etee Firawna, hara ko gite makko ɗen o yi'iti mo faalaa. O yaha Égypte yi'oyaa mo. Liman khalfaka aaya. An. Ko wi'i laa ilaaha illa alladhi wa ana minal muslimina kon, ko ɗun ɗoo woni mo e waɗande. Ko ɓanndu wonay ɗoo ndu yi'ee. Joomiraaɗo wi'i non, ko aaya goy, kono wa inna, tabitii, kasiiran, ko ɗuuɗi, minan naasi, yimɓe ɓen, an aayaatinaa, gaa e aayeeji amen ɗen, la gaafiluuna, ko welsindiiɓe. Buy yi'ay mo ɗon, kono waajitorta. Ka. Ɗon woni no, mi sikki tun haray ka Misira mooɓata mbuuɗi. Ɓay touriste tanƴini hewte Misira, o hewtay ɗon, yi'a fure o. Kono ɗun arata, a yi'ataa goɗɗo no arti ɗon, iwri Europe maa iwri ɗoo, ari silmiri, digi tawi ɗon fure o. Yi'i Firawna. Janngi qissa anndi ko oo ɗoo Muusaa cippirnoo, ndaaru ɗoo non Firawna. Ɗun ɗon no maapini. Ko tawi ko yimɓe ɓen wattantaa yiila aayeeje Allah subhaanahu wa ta'ala ɗen. Joomiraaɗo, wa laqad bawwa'naa, wallaahi gonɗi men hoɗinii, men werni, banii Israa'iila, banii Israa'iila men hoɗinii ɓe, men werni ɓe mubawwa'a sidqin, e werde goongunde. Wa razaqnaahum, men arsike ɓe mina tayyibaati, laaɓuɗi dagiiɗi. Fama ikhtalafu, ɓe luutondiraali, hatta jaa'ahumul ilmu, haa ganndal ngal ari e maɓɓe. Fewndo ɓe waawaa Firawna woni waɗde ɓe ko ɓe faalaa, wota ɓe sa luural ɗuuɗa. Ɓe woni e ɗun ɗon haa ɓe heɓi kamɓe kadi ganndal ngal, ɓe heɓi Nulaaɗo on, ɓe woni, ɓe ardinaa yeeso Firawna halkaa. On sanan ɓe luutondiri, inna rabbaka, tabitii Jooma, yaqdi, o ñaaway, baynahum, hakkunde maɓɓe, yawmal qiyamati, ñande darngal, fiima kaanu, kon ko ɓe laatii, fii e mun, yakhtalifuuna, ɓe luutondira. Wa in kunta, si a laatike, fii shakkin, ɗa e nder sikkitaare, mimma nazzalna, mimma anzalna, immorde ko men cippini ko, ilayka, e maaɗa, an Muhammad. Si ɗa hutii ko ko men yeeti ma, ɗun ɗon a hutataako. Fas'alil ladina, lanndii ɓen, yaqra'una alkitaaba, janngaynooɓe defte nde, min qablika, ado maa. Lanndoyi karamokooɓe Yahuudu ɓen, ko ɗun woni ahbaaruhum, si tawii ɗun no ka defte maɓɓe maa si alaa. Tawi no gasa hari nden ñande a jogaaki Bible on, ni Ancien Testament, ni Nouveau Testament. A tawa ko nii woni. Ɗun ɗoo fof ko seedintingol Qur'aana ko goonga. Laqad, ko goonga, jaa'aka, arii e maa, al-haqqu, goonga, min rabbika, immorde ka Jooma maa, falaa takuunanna, wota a laato, minal mumtariina, tawaaɗo e sikkitiiɓe. Walaa takuunanna, wota a laato, minal ladiina, tawaaɗo e ɓen, kaddabu, fennuɓe, bi aayaati llaahi, aayeeje Alla ɗen, fatakuuna, laatoɗaa, minal khaasiriina, tawaaɗo e perduɓe ɓen. Innal ladiina, ɓen, haqqat alayhim, ɓe hanndidi e dow mu'un, ɓe jojjidi e dow mun, kalimatu rabbika, konngol Joomi maa ngol, laa yu'minuuna, ɓe gomɗintaa. Si wonaa kodori on winndi ma feewataa, feewataa aduna. Walaw jaa'athum, hay si arii e maɓɓe, kullu aayatin, aaya woo aaya, ɓe gomɗintaa, hattaa yarawul azaabal aliima, haa ɓe yi'a lette muusuɗe ɗen. Falawlaa kaanat, yaani, falam yanfa'il iimaan ahla qaryatin, ko honɗun haɗi laatoo, falawlaa kaanat, ko honɗun haɗi laatoo qaryatun aamanat, saare nde gomɗina, fa nafa'ahaa, nafa nde, iimaanuhaa, gomɗinal mayre on, maa meeɗaa laataade, falawlaa kaanat, haa hande waɗaali, meeɗaa laataade qaryatun, saare, aamanat, nde gomɗina, fa nafa'ahaa, nafa nde, iimaanuhaa, gomɗinal mayre on, hara ko lette ɗen ari, illaa qawma Yuunus, illaa qawma Yuunus, sinaa yimɓe annabi Yuunusa ɓen. Yimɓe salaaki annabi muuɗum haa lette ɗen weeri, kanje tigi ɗe hewti, ɓe gomɗini nafi ɓe, si wonaa yimɓe annabi Yuunusa ɓen. Luttuɗo woo luttuɗo, si ɓe sabbike haa lette ɗen ari, ɓe terminta. Meeɗaa waɗde. Haa hannde wonaali. Yimɓe annabi Yuunusa ɓen non, tawi annabaajo on tigi falji, Alla wurti mo. Kono wurtere nden ko Alla wurtata mo ɗon, tawi tigi tigi on wurtande nden rewi e makko ko tiiɗi. Ɗun tawi no waawi yaafaade fayda yimɓe annabi Yuunusa ɓen. O anndi si a nulaama, aray roolu maa ɗon an, dewal maa ɓurngal mawnde ngal ko yottingol ko nelaɗaa kon. A tikkataa, a dogataa. Annabi Yuunusa, o yottini haa o sikki ɓe jaɓataa nde kadi, o tikki. O wi'i mo dogude acca ɓe ɗon. Hey. O dogi o yalti, o fermoyaa ka baharu e nder reedu liingi. O sokaa ton haa o waɗaa ko ɗun woni ka o duwaa wonde ɗon. On saa'i, o artira. Kono ka o sokii ton yimɓe makko ɓen kadi, ko kambaynoo fota kon, o wi'i aray, ari e ɓaawo makko. Ari, kono tawi tigi tigi yimɓe makko ɓen no mari seeɗa hujja. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa dandi ɓe. O fillitani en ɗum, wi'i haa hannde, saare habbaaki haa lette ɗen ari, nde gomɗini, gomɗinal ngal nafi, illa qawma Yuunus. Sina yimɓe annabi Yuunus. Lamma amanu, nde ɓen ɗon gomɗinno, kashafna anhum, men ittanno ɓe, adabal khizyi, lette koyeeran, fil hayati dunya, ka ngurndan aduna, wa matta'nahum, men wurni ɓe, ila hinin, haa gooto kala date mun timmi. Kamɓe ɗum wanno. Wi'aama, ñande arno saare nden fof ɓorotono haa dow seeɗa jotto. Ɓoro haa dow seeɗa jotto. Ee, jarro. Kono ɓe ronka wareede. Cuuɗi ronka liɓeede. Ko ɗi fof cuuɗi kala ko woni ko saare nde fof ne ƴetta daga ene jooɗi to. Ɓe anndi saare mun amen teeri si ari ɗon. Hay yahi to 7 degré. En anndi ko ɗum watta ka, hay si ko 10 ɗum waɗi. Kono ko saare nde ɓoro few, nde jooɗi to kadi. Ko honno ɗum deƴƴita? Eɗen sikka ka tooli ɗen ɗo, si en yii jooni no ƴurta ɗo, no ƴawa, no ƴawa. Ɗum maapinta en. Ma dari ke yaasi laawol ke kammu ngun no ara, no ara. Ɗum ɗo fof maapinay ka. En maapoto ko no getten ɗum juggo. Ko annabi Yuunusa hewtata. Tawi no maapini ko honno ndin leydi ɗon deƴƴitirta. Tawi ɓe maapode mo, tawi na yeddugol mo wonaa ko honno o yi'irte, o wallitoo ndun muraad ɗo regila. Ko ɗum waɗi ɓe fof ɓe gomɗini, hay gooto heeferɗaali baada ɗum ɗon. Yimɓe makko ɓen. Na wi'ugol ɓee ɗoo jaɓi, ɓee ɗoo salii, fof gomɗini. Ɓe gomɗini, Joomiraaɗo ittani ɓe lette ɗen, ɓe wuuri dumunne ko ɓe happananoo kon. Walaw sha'a rabbuka, si Joomi maa no muuyunoo, la amana, gomɗinayno, man fil ardi, wonɓe ɓen ka leydi, kulluhum jami'an, ɓe fof. A yeddiɗo Alla Joomiraaɗo uddiima ɗo hunduko on. Tawi ɗa weeleede, ga wi'aama a ñaami o, ñiiri waawi feƴƴude e ndiyan a yari o, si tawi a wi, "Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Ko njelo jooɗotono ara wi'a ɗum? Waalataano. A yiyataano chrétien je ma juif ma bordo barda fof. Ma we, ki bimbi weeti ay immike tun, fokkiti surmagol gite ɗen yahi. Eye, ko ka gomɗinal kon. It sellini ɗum ɗo, wo si a gomɗini Alla a juuli. Ñalla a juulaali. Joomiraaɗo no faala fof gomɗinay. Kono, o alaa e dowlude. Afa anta, e ko an, tukrihu nnaasa, forsata yimɓe ɓen, hatta yakunu, haa ɓe laatoo, mu'mina, gomɗinɓe. Wa ma kana, laatanaaki, li nafsin, wonki, an tu'mina, hikki gomɗina, illa bi idnillahi, sinaa e duŋayee Alla. Wa yaj'alu rijsa, Alla no waɗa ko soɓi kon, ala alladina, dow ɓe ɓen, la yaqiluna, ɓe alaa haqqille. Si goɗɗo maraa haqqille, o wonay tun tuundi, ndi gomɗinta Alla. Qul, wi'u ɓe, unzuru, ndaaree, maada fi samawati, ko no woni ka asamaanuuji, wal ardi, ka leydi. Wa ma tughnil ayatu, aayeeje ɗen nafataa, wan nuzuru, e waaju ngun, an qawmin, gaa yimɓe, la yu'minuna, ɓe gomɗinaali. Fa hal yantadiruna illa, est-ce que ɓe no faditi, illa misla, si wonaa sifa, ayyaami alladina, ñalormaaji ɓen, khalaw, yawtunooɓe, min qablihim, ado ɓee ɗoo. Qul, wi'u ɓe, fantadiru, faditee, inni min ma'akum, wonde e mooɗon, minal muntadirina, mi tawaa e faditiiɓe ɓen. Summa nunajji, oti men danda, rusulana, nulaaɓe amen ɓen, walladina, ɓen, amanu, gomɗinɓe. Kadhalika, ko non, haqqan, waɗɗori, alayna, e dow amen, nunjil mu'minina, dandugol gomɗinɓe ɓen. Qul, wi'u ɓe, ya ayyuhan nas, ko onon yo yimɓe, in kuntum, si on laatike, fi shakkin, ɗon nder sikkitaare, min diini, immorde e diina an kan, fala a'budu, min ɗoo mi rewataa, alladina, ɓen, ta'buduna, ɓe rewoto, min dunillahi, ɓe hinaa Allah. Walakin, kono, a'budullaha, mi reway Allaha, alladi, yatawaffakum, ƴettitoowo ruuhuuji mon ɗin. Wa umirtu, mi yamiraama, an akuna, mi laato, minal mu'minina, tawaaɗo e gomɗinɓe ɓen. Wa an aqim, e yaa a ɲinnu, wajhaka, yeeso maa ngon, lillahi, wonande Allah, liddiini, wonande diina kan, hanifan, ka diina seluka ella, diina ka alaa ella wo, ka ɓoylaaki ka, diina kan wonaa ka bogeha. Hanif ko boge, Abu Hanifa ko ben bogeejo, mo koyngal mum woɲi. Diina kan non waɗaani. Ka goɗɗo woɲi wo, kanka o wallini, kanka yo ka feewi yet. Naam, fewnu yeeso maa ngon ka diina ka tawata no feewi. Alaa ko woɲoɗaa rewaa toy to. Wala takunanna, wata laato, minal mushrikin, tawaaɗo e shirkooɓe ɓen. Wala tad'u, wata noddu, min dunillahi, gaani Allah, ma la yanfa'uka, huunde nde nafataa ma sa noddii nde, wala yadurruka, nde lorrataa ma sa noddaali. Fa in fa'alta, sa noddii ko nafataa ma, lorrataa mo, fa innaka an, idan on tuma, mina zalimina, ko e tooñooɓe ɓen tawɗaa. No anndaa Muhammadu ko minal mursalin. Kono so acciti jon laawol ngol e jonnangol jokki sanamu on, on mina zalimin. Ina anan fii goɗɗo goo mo ina Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Wa in yamsaska Allahu, so Allah memini ma, bidurrin lorra, fala kashifa lahu, ñorroowo lorra kan itta alaa, illa huwa, sona Allah. Wa in yuridka, so faandanike ma, bi khayrin moƴƴere, fala radda, ruttoowo alaa, li fadlihi, wonande moƴƴere Allah nden. Ko ɗum waɗi wi'ugol kaari no jogii mi arsike on, maa ko on jogii ma arsike on, maa arsike maa no kali. Arsike maa on no immorde ka Allah, Allah jonna mo malayka en. Tawi si o ronka hewtinde ma. A anndaa mo kali goo kunni dow ɗa, so a addi ɗo huunde kaari mi kaltante. Ɗon hara mi yiide e malayka en ka. Men faamondira kon ɗum mi sakki ɓe ton. Haɗi ɓe hewtina. Ɗum ko haala tun non wallahi. Yusibu bihi, Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala no hewtina moƴƴere makko nden. Ko wano non kadi masiibo makko ngon, himo hewta ɗum man yasha'u, kala mo o muuyi, min ibaadihi, jeyaaɓe makko ɓen. Wa huwal ghafuuru, ko Allah woni yaafotooɗo on, arrahiimu, yurmeteeɗo on. Qul, wi'u, yaa ayyuhan naasu, ko onon yimɓe kadi, ko goonga, jaa'akum, arii e mooɗon, al haqqu, goonga on, min rabbikum, immorde ka Joomi mon, faman ihtadaa, kala feewuɗo, fa innamaa yahtadii, anndu ko feewani, li nafsihi, ko hoore makko. Wa man dalla, majjuɗo woo majjuɗo, fa innamaa yadillu, anndu ko majji kon, alayhaa, kanko rondotoo. Wa maa ana, mi wonaali, alaykum, e dow mon, bi wakiilin, fawtiiɗo. Wattabi', jokku, maa yuuhaa ilayka, ko wahyinaa e maaɗa ko, wasbir, muññoɗaa, hattaa yahkuma Allaahu, Allah ñaawa hakkunde maa e ɓe. Wa huwa, Allah, khayrul haakimiina, kanko woni moƴƴo ñaawooɓe ɓen. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alif laam raa. Kitaabun, deftere, uhkimat, ñeññaande, aayaatuhu, aayeeje muuɗum. Summa fussilat, hewti nde laɓɓinaa, min ladun, immorde ka on, hakiimin, ñeeñuɗo, khabiirin, humpitiiɗo. Allaa ta'buduu, fii wota on rewu, illa Allaaha, si wonaa Allah. Innii, min, lakum, wonande min, immorde ka Allah, nadiirun, ko mi jertinayɗo, wa bashiirun, ko mi weltinayɗo on. Wa anistaghfiruu rabbakum, insinee ka Joomi mon, summa tuubuu ilayhi, hooti tuubon ka makko, yumatti'kum, o wurna on, o welnana on, mataa'an, mbeleduru, hasanan, moƴƴuru, ilaa ajalin, haa e lajal, musamman, wi'aangal ngal. Wa yu'ti, o jonna, kulla dii fadlin, kala jom ɓural, fadlahu, ɓural makko ngal. Wa in tawallaw, si on huccitii, fa innii, min, akhaafu alaykum, mi hulanii on, adaaba yawmin, lette ñalaande, kabiirin, jannde mawnunde. Ilallaahi, ko faade ka Allah, marji'ukum, woni ruttorde mooɗon. Wa huwa, Allah, alaa kulli shay'in, dow kala huunde, qadiirun, ko wawɗo. Alaa, wattanee yiila, innahum, ɓe, yasnuuna, eɓe cuɗa, eɓe ñuɗa, suduurahum, ɓerɗe maɓɓe ɗe, liyastakhfu minhu, fii yo ɓe suuɗo mo. Liyastakhfu man? Ko ka Allah woni artude mon ɓaawo nde on mawɗon, rente lette makko ɗen subhaanahu wa ta'ala, himo waawi immintinde on, o mooɓa on, o yoɓa on. Ɓee ɗoo shirkooɓe, eɓe mari ka nder ɓerɗe maɓɓe keeferaagu, sikkugol ɓe suuɗay ngu Allah. Oo ɗoo yasnuun suduurahum liyastakhfu minhu. Ɗoo hiɓe mari ka nder ɓerɗe maɓɓe keeferaagu ngu, fii yo ɓe suuɗu ngu, ta ngu yaltutu. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala wi'i, alaa wattan e yilla, hiina saanga, yastaghshuuna ɓe suddotoo siyaabahum conci maɓɓe ɗin, ya'lamu Allah no anndi maa yusirruuna maa yu'linuun. Ɓe goɗɗo suuɗi ka ɓernde maɓɓe sikki Allah anndaa, Allah no anndi. A suuɗataa Allah kon ka ɓernde maaɗa, ko kanko waɗi ton. A waawataa waɗde ton sinaa o yiɗi. Inna Allah alimun ko anndu bi zaati suduuri ko woni nder ɓernde nden. Wa ma min dabbatin alaa mummunte fil ardi ka leydi ɗoo. Illa ala Allah sinaa ko Allah fawi rizquha arsike mummunte on. Wa ya'lamu Allah no anndi mustaqarraha ñiiɓirde mummunte on. Wa mustawda'aha e waynitorde mummunte on. Kala enen fof ko en dabba, bani Adama ko dabba, ko ɗum waɗi Joomiraaɗo inni, inna sharra dawabbi inda Allahi asummul bukmu alladina la yaqilun. Hannde fof ko mummunte. Ko yaarooji koyɗi nayi, yaarooji koyɗe ɗiɗi. Amma non enen, mustaqarraha, kaka on tigi hoɗi ɗo. Mustawda'aha, ko bitiki ma on, ma magasin ma on, ma golleteeɗo, ma biro ma on, ma ngesa ma mbam. Mo kala Allah no anndi, ka o waynotoo, ka o ñiiɓi ɗon, o yaɓude yaade nokkel kaari. O, miɗo arda nani. Wada'an, wada'an. O, ma au revoir. O yaha o golle haa kiikiiɗe warta, Allah no anndi. Ko ɗum woni Allah no anndi ka ñalleten, mo anndi ka waaleten. Huunde suuɗaaki mo. Ka faalaa feeway, sa faalaa ɓoyloto, affaire ma on suuɗaaki Allah. Kullun ɗum ɗon fof fii kitaabin e deftere mubiinin ɓanngunde. Wa huwa alladii ko Allah woni on khalaqa samaawaati taguɗo asamaanuuji ɗi wal arda e leydi ndin fii sittati ayyaamin e nder balɗe jeego. Wa kaana laatii arshuhu danki makko kin alal maa'i e hoore ndiyam. Liyabluwakum fii o jarribo on ayyukum ko hombo mon ahsanu amalan ɓuri moƴƴude golle. Wala in qulta wallahi sa wi innakum onon mab'uusuuna ko immintinteeɓe min ba'dil mawti ɓaawo nde maayuɗon. La yaqulanna alladina ma wi'u ɓen kafaru yedduɓe in haada ɗum wonaali illa sihrun sinaa mbilayaagal mubiinun ɓanngungal. Wala in akharna anhumul adaba si men nennanii ɓe lette ɗen tun si tawii tun men nennanii ɓe lette ɗen ila ummatin haa e dumunne. Ma'dudatin happaaɗo. La yaqulunna, ma ɓe wi'u, ma yahbisu, ko ɗum sokki lette ɗen, ko ɗum jogii ɗe, haɗi ɗe ara. Alaa wattanee yila yawma ya'ti, ɲande lette ɗen ari e maɓɓe. Laysa masrufan anhum, ɗe wonaali wonciteteeɗe e maɓɓe. Ɓe wonaali yaani pottinteeɓe lette ɗen, maa lette ɗen pottintee ɗum e maɓɓe. Wa haaqa bihim, hanndidi e maɓɓe, jojjidi e maɓɓe, ma kaanu, kala ko ɓe laatinoo ɓe mo yastahzi'una, ɓe jalkita. Wala in adaqna al insana, so tawii men meeɗinii neɗɗanke, minna, immorde ka amen, rahmatan, yurmeende, summa naza'naha, hooti men pooɗiti yurmeende, minhu, e makko, innahu, neɗɗo on, la ya'usun, ko taƴotooɗo, kafuurun, yeddoowo Alla. Buy si heɓi, yiltike billike. Maa selli, yiltike nawni. Maa laamike, yiltike follike. Maa gonen, a faaminay haa nde mettaaki laamu maa cellal maa ngalu maa ko nanndi e muuɗum. Ɗum ko yeddugol neema non. Wala in adaqna, wallahi si men meeɗinii mo na'maa neemaaji ɗin, ba'da, ɓaawo, darraa, lorra, massathu, meemuɗo mo on, la yaqulanna, ma o wi'u, dhahaba sayyi'atu anni, ko boni kon iwii an. Si tawii no mo follike o gayni, o annditantaa Alla ko Alla waɗannoo mo ko fewndo laami. Si Alla artirii laamu ngun, o laamitike kadi, maa ko nawnoo ɗoo selli, maa ko ɓillinoo ɗoo heɓi, ah, non, jooni non muraadu no feewi, hein. Jooni ɗoo sawa. Mais kono wi'ataa alhamdulillah. O yettataa Alla. O waɗataa neema mo o heɓi on, ka o duwaa wonde ɗon. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa, innahu, neɗɗo, la farihun, ko weltotooɗo haa feƴƴintina, fakhuurun, mantotooɗo. Menen woni menen. Illa alladhiina, so wonaa ɓen, sabaru, muɲɲi ɓe, wa amilu saalihaati, ɓe golli moƴƴereeji ɗin, ulaa'ika, ɓen ɗon, lahum, no woodani ɓe, maghfiratun, yaafuyee, wa ajrun, njoddi, kabiirun, janndi. Fala'allaka, no gasa, an taarikun, a tertoto, ba'da, yoga, maa yuuhaa ilayka, ko wahyinaa e maaɗa. Fii yo ɓe weltano ma, yimɓe ɓe wuuridaa ɓen, accitaa yoga e ko wahyinaa e maaɗa kon. Wa daa'iqun, no ɓitti, bihi, sabu ko ari e maaɗa kon, sadruka, ɓernde maa nden. An yaqulu, ɓay hiɓe wi'ude, lawlaa, ko honɗun haɗi, unzila alayhi, jippinee dow o, kanzun, ngalu, aw jaa'a ma'ahu, maa arda e makko, malakun, malaa'ika, tawa ko ɗun gardi mo. Innama anta, Joomiraaɗo wi'i, anndu an, nadiirun, ko a jertinoowo tun, walla, walla, ala kulli shay, dow kala huunde, wakiilun, ko o fawtiiɗo. Am yaquluuna, kaa ɓe, iftara, fefindike Qur'aana, qul, wi'u ɓe, fa'tu, addee, bi ashri suwarin, siɓooje 10, mislihi, sifa Qur'aan, muftarayaatin, fefindaaɗe, si tawii ko goonga wonɗon. Wad'u, noddon, man istata'tum, kala mo waawton noddude, min duunillaahi, mo hinaa Allaahu, ko wallindiron, in kuntum saadiqiina, si tawii ko on goonguɓe ko on haalde kon. Fa in lam yastajibu lakum, si ɓe nootaaki on ko lanndiɗon ɓe ɗoo kon, fa'lamu, anndee, annama unzila, ko ndee ɗoo deftere jippinaa, bi ilmillaahi, ko e ganndal Alla. Ko ganndal Alla jippini ndee deftere ɗoo. Yaani Qur'aana ko ganndal Alla. Wa an laa ilaaha, kadi reweteeɗo e haqiiqa alaa, illaa huwa, so wonaa Alla. Ɗun ɗoo ko seede Qur'aana tagaaka. Ko jippinaande, naa tagaande. Innama unzila bi khalqillaahi, laa bi ilmillah. Ko sabu ganndal Alla ngal. Wa an laa ilaaha illaa hu, reweteeɗo e haqiiqa alaa so wonaa Alla. Fa hal antum, est-ce que onon, muslimuuna, ko on jebbilotooɓe? Man kaana, kala laatiiɗo, yuriidu, ko faandorii dewe makko ɗen, alhayaata dunya, ko ngurndan aduna, wa ziinataha, e cuɗaari muuɗum. Rewɗo Alla, ɗaɓɓiri ɗun aduna, nuwaffi ilayhim, men timminana ɓe, a'maalahum, golleeji maɓɓe ɗin, fiihaa, ka aduna ɗoo, wa hum, kamɓe, fiihaa, ka aduna ɗoo, laa yubkhasuuna, ɓe ɗuytantaake. Ulaa'ika alladiina, ko ɓen woni ɓen, laysa lahum, alanaa ɓe, fil aakhirati, ka laakhira, illa annaaru, si wonaa yiite. Wa habita, bonii, maa sana'uu, ko ɓe golli kon, fiihaa, e aduna, wa baatilun, ko meere, maa kaanuu, woni ko ɓe laati, ya'maluuna, ɓe golla. Dewe ɗen ɗaɓɓirtaake aduna. Ko laakhara ɗaɓɓirtee. Aduna non no waawi heɓoraade ɗon. Ɗa waawi heɓude remise ɗon seeɗa e aduna, haajuuji maa feewa, problème alaa. Mais kono si ɗin heɓoto ko si tawii ko laakhara anniyaniɗaa. So a anniyake aduna tun, dewal, si ko sadaka, si ko julde, si ko jakka, si ko korka, si ko hajju, dewal woo dewal. Tawa ko fii aduna tun, hara a perdinii dewal ngal, a perdinii kadi hoore maa. Joomiraaɗo wi'a, faman kaana, ko laati, ala bayyinatin, mo hoore dalil laaɓuɗo, min rabbi, immorde ka Joom makko, wa yatlu, mo jannga Alqur'aana, shaahidun, mo seediti, minhu, immorde e Qur'aana, mo faami ko woni ton. Wa min qablihi, himo anndi kadi ko woni e deftere adine Qur'aana nden. Ɓay adinoke Qur'aana kitaabu Muusaa kan, deftere Muusaa nden, imaaman, ko nde almaami. Deftere ko almaami, ko kayre ɲentinte, wa rahmatan, ko nde yurmeende. Ulaa'ika, ɓen wonɓe e ko laaɓi immorde ka Joomi mun, hiɓe jannga, hiɓe seediti ko ɓe janngi kon, hiɓe hooli. Ɓen ɗon yu'minuna bihi, ɓen no gomɗini Alqur'aan. Wa man yakfur bihi, kala yedduɗo Alqur'aan, minal ahzaabi, e feddeeji ɗin, foti ka Yahuudu, maa ko Nasaara, maa ko Buddhiste, maa ko julɗo, maa ko honɗun, kala yedduɗo Qur'aana e feddeeji ɗin, fannaaru, yiite ngen, maw'iduhu, woni fodoore makko. O naata yiite. Falaa taku, wota laato, fii miryatin, e nder sikkitaare, minhu, immorde Alqur'aana. Innahu al-haqqu, ko nde woni goonga, min rabbika, immorde ka Joomi maaɗa. Walaakinna, kono non, aksara nnaasi, ɓuri heewde e yimɓe ɓen, laa yu'minuuna, ɓe gomɗinaa Alqur'aana. Wa man azlamu, alaa fotuɗo tooñude, mimman iftaraa, on fefindiiɗo, ala Allaahi, hoore Alla, kadiban, fenaande. Ulaa'ika, ɓen ɗon, yu'raduuna, ɓe weeɓitoyee, ala rabbihim, e dow Joomi maɓɓe. Wa yaqulul ashhadu, winndunooɓe golleeji neɗɗo, seeditinooɓe ko watta ko, ɗum woni malaa'ika en. Seedeeɓe ɓen wi'a, ɓe wi'a, "Haa'ulaa'i ɓee ɗoo, alladina woni ɓen kadabu fenunooɓe ala rabbihim e dow Joomi muuɗum, alaa wattane ila la'natullahi, kuddinde Allah huɗi, ala zalimina wonani dow, woni e hoore tooñooɓe ɓen." Alladina ɓen tooñooɓe yasudduuna ɓe no sakko an sabilillahi laawol Allah ngol, wa yabghuuna ɓe ɗaɓɓana laawol Allah ngol iwajan ella. Ɓe ɗaɓɓa ɗum ɓe na laawol Allah ngol ɗo on no ɓoyli, ɗo kadi no ɓoyli, on ɓen no bil akhirati ka laakhira, hum kafiruna ɓen ko ɓe yedduɓe. Ulaa'ika ɓen non lam yakunu ɓe wonaali mu'jizina ronketeeɓe fil ardi ka leydi. Wa ma kana lahum alanaa min dunillahi gaanin Allah min awliya immorde e yiɓɓe wallindirɓe. Yuda'afu lahumul adabu lette ɗen sowindirante ɓe. Ma kanu ɓe laataaki yastati'una ɓe taagana sam'a heɗagol goonga on heɗande jaɓugol. Wa ma kanu ɓe laataaki kadi yubsiruna heɓe yi'ira goonga on fii jaɓugol mo. Ulaa'ika alladina ko ɓen woni ɓe khasiru pirdimɓe anfusahum wonkiiji muuɗum. Wa dalla anhum majjiri ɓe ma kanu kala ko ɓe laatino yaftaruna ɓe fefindo. La jarama sikke alaa annahum ɓee ɗoo fil akhirati kal akhira humul akhsaruna kamɓe ɓuri perdude e perduɓe fop. Inna alladina no ɓen amanu gondi ɓe wa amilu salihati ɓe golli moƴƴereeji ɗin wa akhbatu ɓe tuubi ɓe rutti ila rabbihim ka Joomi maɓɓe. Ulaa'ika ɓen non ashabul jannati woni wondiɓɓe aljanna on, hum ɓen ɗon fiha ka aljanna khaliduna ko ɓe luttayɓe ton. Masalul fariqayn. Misal ɓee ɗoo perdinɓe hoore muuɗum sabu yeddugol Alqur'aana, e ɓee gomɗinɓe Alqur'aana tuubi rutti ka Joomi mum, misal ɓee ɗoo kal a'ma wal asammi. No wayi wa bunɗo faaɗuɗo, wal basiri was sami e yi'oowo nanoowo. Hal yastawiyaani masala, est-ce que ɓee ɗoo ɗiɗo no fota e misal? Bunɗo paho no ɗa, yi'oowo nanoowo no ɗa, ɓe ko gootum, Joomiraaɗo hinaa ɓe gootum. Afala tadakkaruun, on waajitotaako? Wa laqad arsalnaa, wallahi gomɗii men nuli, Nuuhan, annabi Nuuh, ilaa qawmihi, faade yimɓe makko ɓen. Yaafee. Inni min lakum wonande on nadiirun ko mi jertinoowo mubiinun ɓannginoowo. Allaa ta'budu wota on rewe illa Allah si wonaa Allah, wa inni min akhaafu alaykum mi hulani on adaaba yawmin lette ñalaande aliimin muusude. Fa qaala al mala'u hooreeɓe ɓen wi'i, alladina ɓen kafaru yedduɓe min qawmi tawaaɓe yimɓe annabi Nuuhu ɓen ma naraaka men yi'aali ma illa basharan si wonaa ko a neɗɗo mislanaa waaɗo no men wa'i. Wa ma naraaka taba'aka men yi'aali no jokku ma illa alladina si wonaa ɓen hum araadilunaa ɓen ɓe tawata ko jaasuɓe amen ɓen non baadiya ra'ayi fanɗa feereeɓe jaasa feereeɓe. Ko ɓay tun ɓe ɗuuɗaa haqqille waɗi ɓe jokku ma. Wa ma nara lakum, men yiyanaali on alayna e hoore amen min fadlin ɓural wo. Bal ko nadunnukum, men tanƴinike on kaadibiina ko on fenooɓe. Subhanallah. Qaala wi'i, yaa qawmi, kono yimɓe, ara'aytum, hollee lan, in kuntu, si mi laatike, ala bayyinatin, e dow hujja ɓannguɗo, min rabbi, immorde ka Joomi an, wa aataani, o okki lan, rahmatan, yurmeende, min indi, immorde ka makko. Fa ummiyat alaykum, on wuminaama nden moƴƴere nde mi okka. Anulzimukumuha, men ɓornay on nde, men forsira on nde, wa antum, onon, laha, wonande nden ɗon moƴƴere, kaarihuuna, ko on añuɓe. Wa yaa qawmi, kono yimɓe, la as'alukum, mi lanndaaki on, alayhi, ko mi yottinta kon, maalan, jawdi, in ajriya, njoddi an wonaali ko woni, illa ala Allahi, sinaa e hoore Allah, wa ma ana, mi wonaali, bi taaridi alladina, raɗotooɗo ɓen, amanu, gomɗinɓe. Innahum, ɓee ɗoo gomɗinɓe ɓe mi wondi, mulaaqu rabbihim, ɓe hawray e Joomi maɓɓe, Joomi maɓɓe hasiba ɓe. Walakinni, ko woni tun min, araakum, mi yi'i on, qawman, ko yimɓe, tajhaluuna, wonɓe e majjugol. Wa yaa qawmi, kono yimɓe, man yansuruni, ko hombo wallata mi, min Allah, immorde e lette Allah ɗen, in taradtum, si mi raɗike ɓe julɓe wonɓe takko an fii hiɗon yawitiiɓe. Afala tazakkaruuna, en waajitotaako? Wala aqulu lakum, mi yeetaaki on, indi, no ka an, mi wi'aali on no e juuɗe an, khazainullahi, saabiije magasanji Allah ɗin. Wala a'lamul ghayba, mi anndaa ko wirnii kon. Wala aqulu, mi wi'aali, inni min malakun, ko mi malaa'ika. Wala aqulu, mi wi'anaali, lilladina, ɓen, tazdari a'yunukum, ɓe gite mon yawiti. Mi wi'aali, lan yu'tiyahumullahu, Allah jonnataa ɓe, khayran, moƴƴere. Allahu, Allah, a'lam, ɓuri anndude, bima fi anfusihim, ko woni e wonkiiji maɓɓe. Inni min idan, si mi raɗike ɓe, ma mi wi'ii ɗum, lamina zalimina, haray ko e tooñuɓe ɓe mi tawaa. Qaala, ɓe, yaa Nuuhu, ko an yo Nuuh, qad jaadaltanaa, ko haqiiqa a wenjii men, a sonkanii men, fa aksarta jidaalanaa, a ɗuɗɗinii wenjugol men, fa'ti addu bimaa ta'idunaa, ko kambirantaa men kon, in kunta, si a laatike, mina saadiqiin, ko e goonguɓe ɓen tawaɗaa. Qaala, o maaki, innamaa ya'tiikum, anndu ko addanta on, bihi, lette ɗen, Allah, ko Allah, in shaa'a, si o muuyii. Wa maa antum, on wonaali, bi mu'jiziina, laawotooɓe, on wonaali ronketeeɓe. Wala yanfa'ukum, nafataa on, nushi, laaɓal an reedu, in aradtu, si mi faandike, an ansaha lakum, nde mi laaɓanta on reedu. In kaana Allah, so tawi Allah on laatike, yuriidu, ko o faandi, an yughwiyakum, ko nde o bewinta on. Huwa rabbukum, kanko jeyi on, wa ilayhi, ko ka makko, turja'una, ruttotoɗon. Am yaquluuna, kaa ɓe, iftaraahu, a fefindi Alqur'aan? Qul, wi'u ɓe, in iftaraytu, si mi fefindike nde, fa alayya, ko e hoore an fawii, ijraami, bonnere an nden. Yaani bandiyaagal haray ngal mi waɗi ɗon, ɓay fefindagol baka Allah ko bandiyaagal non. Haray ngal ɗon bandiyaagal ko min rondotoo ngal. Wa ana min bari'un, ko mi woɗɗitiiɗo, mimma tujrimuuna, kala ko bandiloton. Wa uhiya, wahinaama, ilayya, ila Nuuhin, faade annabi Nuuh. Yaani tawi annabi Nuuh yeetaama annahu wonde ko woni fii. Lan yu'mina, gomɗintaa, min qawmika, yimɓe maaɗa ɓen, illa man qad amana, sinaa gomɗinnooɓe ɓen law. Fala tabta'is, wota suno, wota, yani, wota tampintinro, bima kanu, ko ɓe laatii kon, yaf'alun, e hiɓe golla. Wasna'il fulka, moƴƴin laana, bi a'yunina, e gite amen, men ndaarane haa moƴƴinaa ka o wahayna e direction amen, men tindina no warra laana ka ba na bayloojo. Ɗoo ko yo Alla ndaaru haa Nuuhu moƴƴina laana kan, Alla yeeta mo kadi ko ɗaa fempetee, ko ɗun ɗaa taƴataa, haa laana kan waawi moƴƴineede bi a'yunina wa wahyina. Wala tukhatibni, wota a jeejoy dey, wota yewtude e an, fil ladina zalamu, fii tooñuɓe ɓen. Si tawii lette ɗen aroyi, moƴƴin laana, ko daɗata woo ko wonɓe e nder makka kan. Politique o fof lette ara e mum. Si ɗe lette ɗen aroyi, wota a jeejan fii hay gooto, baada wonɓe ka laana ɓe. Fala tukhatibni, wota yewtude am, fil ladina zalamu, fii tooñuɓe, innahum, ɓen ɗon, no ɓe fotata, mughraquna, ko loƴeteeɓe. Wa yasna'ul fulka, Annabi Nuuhu no moƴƴina laana kan. Wa kullama marra alayhi, tuma nde kala rewi ka o moƴƴinta laana kan ɗon, mala'un, batu, min qawmi, tawaango yimɓe makko ɓen hooreeɓe, sakhiru minhu, ɓe jala mo. Eno Nuuhu wi'ino ko annabi, jooni kadi ko baylo. Nande haray e woodi ko labboojo jaka nani. Qaala, Annabi Nuuhu maaki, in taskharu minna, si on jalii men, fa inna, minen, naskharu minkum, men jalay on, kama taskharuna, wano jalirton ni. Fa sawfa ta'lamuna, haray anndon, man ya'tihi, ko mbo arata e mun, adaabu lette, yukhzihi, ɗe wirta mo, wa yahillu, yana, alayhi, hoore makko, adaabu lette, muqiimun, ñiiɓuɗe ɗe taƴata. Ɓe warri ɗon hatta haa idaa jaa'a, nde arno, amruna, yamiroore amen nden, laana gasi, leere yoni, ka lette ɗen hewtata ɗon ɗe ari. Wa faarat tannuuru, kala ka wulnoo, ndiyan yalti e mun, tawi ɗan fata. Faarat tannuuru. Asli tannuuru tigi ko furnu. Kala ka taw si ko ka tawno bireedi no, ɗuman na fuuru, tawi ko ka defeteno, kala partout ka wuli ton taw ɗun adi ɗaanaade. Fow waɗi saw, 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 kala ka yiite wooduno. He, Allahu akbar. Qulna, mi wi, ihmil, ƴawnu, fiihaa, ka laana, min kullin, huunde woo huunde. E ko tagaa woni e hoore leydi ndin ɗon, ƴawnu ton zawjayni, peeru ɗiɗi, isnayni. Zawjayni isnayni. Ƴawnu ton peeru ɗiɗi. Kulloy koy fop, yimɓe ɓen fop, qualité woo qualité. Awdi ndin ko ɗoo woni e luttude, ko woni ka laana ɗoo ko. Ƴawnaa wa ahlaka, yimɓe maaɗa ɓen, illa man sabaqa, sinaa ɓen ɓe atti, alayhi, dow mun, alqawlu, konngol. Ɓeynguure maa nden kadi ƴawnaa ton. Ƴawnu ton kulloy koy fap, ƴawnaa ton ɓeynguure maaɗa nden, sinaa woɓɓe no e maɓɓe ton ɓe tawataake. Wa man amana, ƴawnaa ton kadi kala gomɗinɗo. Kala gomɗinɗo o ƴawa ton. Puisque luttuɗo ka leyɗe woo, haray gasi. Wa ma amana, gomɗinaali, ma'ahu, wonde e Nuuhu, illa qalilun, so wonaa seeɗaaɓe. Wa qaala Annabi Nuuhu wi, ma Joomiraaɗo wi mo, irkabu, waɗɗoree, fiihaa, ka laana ɗon, bismillah. Qaala irkabu fiihaa. Ɗon waawi ko ɗoo haala darii. Ƴawee e laana kan. O wi, on fow ƴawee e laana kan. Ɓay ɓe ƴawii, Annabi Nuuhu maaki, bismillah. Hari ko ɗun woni important bismillah on. Majraha, ko ɗun woni doginirɗun laana kan, wa mursaha, ko ɗun kadi darnata kan. Na waɗugol saabi dey huɓɓina kan laana ɗon. Wonaa nannguɗo embrayage pooɗa ga ƴawna to naɓata ka. Wonaa accélérgol naɓata ka. Tawi ko honno naɓata ka? Ko bismillah. Bismillah. Ko ɗun ɗon wonno accélérateur on. Si ka daroto kadi ko honɗun? Bismillah. Majraha wa mursaha. Allahu akbar. No hawni moƴƴa. Inna rabbi, tabiti Joomi an, la ghafuurun, wallaahi ko yaafotooɗo, rahiimun, yurmeteeɗo. Wa hiya, laana kan, tajri bihim, ka naɓa ɓe, fii mawjin, e mollooɗe, kal jibaali, fotayɗe e pelle. Ya yalti ka leydi ga, tuma no saaƴa ka asamaa'u. Asamaa non dow ga, ko ɗon duule dow dooje ɗen, e leydi ndin ga fow no tokkondiri ndiyam. Hay nokku ɓe wi'i aduna on alaa ka ndiyan ɗan jaasunoo. Molloode no piyondira e pelle. A yanta molloode no ara, a sikkay ko fello. Laana kan no jinda e ɗun. Wa naadaa Nuuhu, Nuuhu noddi ibnahu, geɗal makko on, ɓiɗɗo makko, wa kaana, ɓiɗɗo makko laatake fii ma'zilin, tawi mo woppi e ƴawɓe ɓen ka laana. Huwa mo, tawi mo folli e yimɓe ɓe wonɓe ka laana kan. Ko ɗun woni o ƴawaano. Annabi Nuuhu haynii mo, noddi mo. Annabi Nuuhu maaki, "Yaa bunayya irkab ma'anaa," ko an yo ɓiɗɗo an, waɗɗodu e amen, ar ƴawaa ka men woni ɗoo. "Wa laa takun," wota laato, "ma'al kaafiriina," wonde e heeferaaɓe. Ta wonde e heeferaaɓe accaa mi. Ar tawtaa men. Wonde ɓiɗɗo no perda. Qaala, wi, sa'aawi, aray mi soroya, ilaa jabalin, faade e fello, ya'simuni, ngo no dandan mi, minal maa'i, ndiyan ɗan. Fello no ton mi yaayo, e ngon fello ton ngo danday lan. Alaa ƴawde kala na ton. Qaala, Annabi Nuuhu maaki, laa aasima al yawma, daɗo walaa hannde, min amrillahi, molde yamiroore Alla nden, illa man rahima, sinaa mo o yurma. Wa haala, heedi, baynahuma, hakkunde maɓɓe ɗon, al mawju, molloonde, molloogi piyi hakkunde maɓɓe ɗon. Tawi waawataa yiitirgol aduna. Fa kaana, ɓiɗɗo makko laati, minal mughraqiina, tawaaɗo e loƴaaɓe ɓen. Wa qiila, wi'a, yaa ardu, ko an yo leydi, ibla'i, moɗu, maaki, ndiyam maaɗa ɗan. Wa yaa samaa'u, ko an yo asamaa'u, aqli'i, yornu, maaki, ndiyam maaɗa ɗan. Ɗum woni maana aqli'i, yaani yornu, ko ɗum woni accito toɓugol. Wa ghiidal maa'u, ndiyam ɗan ɓeeɓi, wa qudiyal amru, fiyaake on ñaawa, wastawat, laana kan fottondiri, alal judi, ka hoore fello na. Allah subhanahu wa ta'ala wi'ani leydi ndi yo ndi yornu ndiyam ɗan, ɓaawo ɓee ɗoo yimɓe halkike, yaru ndiyam maaɗa ɗan, asama jogito ndiyam maaɗa ɗan. Ndiyam ngan ɓeeɓi, yamiroore Allah nden timmi, tawi fow maayiino ko woni ley gaa ko. Ko lutti o ko woni ka laana ko. Laana kan jippi alal juudi. Ɗum ɗoo ko e nder Irak. Keerol maɓɓe e Turki. Ko ɗon ka jippornoo. Wa qiila, wi'a, bu'dan, hala ko yewnani, lil qawmi zaalimiina, yimɓe tooñooɓe ɓen. Wa naadaa Nuuhun, Nuuhu noddi, rabbahu, Joomi makko. Fa qaala, wi, rabbi, Joomi an, ibni, ɓiɗɗo an on dey, min ahli. On yi'i ɓernde makko nde waalaaki ka. Mo inni ɓiɗɗo yurmataa baabaajo. Awa e wanda. Kono si yewti nokku alaa ko wawɗaa. Ee Allah. Ɓiɗɗo an on de ka ɓeynguure an o tawa. Wa inna wa'daka, fodoore maa nden, al haqqu, ko nde goonga. A wina danday lan min e ɓeynguure an nden. Wa anta, an Allah, ahkamul haakimiina, ñaawooɓe nunɗuɓe ɓen fof, ko an ɓuri wonde ñaawoowo nunɗuɗo. Qaala, Joomiraaɗo wi'i mo, yaa Nuuhu, ko an yo Nuuhu, innahu, ɓiɗɗo maa on, laysa min ahli. O tawaaka e ɓeynguure makko nden. Innahu, ɓiɗɗo maa on, amalun, ko golle, ghayru saalihin, ɗe moƴƴaa, yaani o golli golle ɗe moƴƴaa. No woodi wi'ayɓe ɗoo ɓay ko amalun saalihun, innahu amila amalan ghayra saalihin, ɓe inna ko fattuujo. Kono ɗum ko tukkugol martaba annabiyaagal ngal. Annabaaɓe ɓen fof no fottanaa, karamokooɓe mi anndi fii muuɗum ɓen, ko ɓe ma'suumuun, jommbugol debbo jinoowo. Ɓe hiwaa e ɗum ɗon. Mais ɓiɗɗo makko on golli golle ɗe moƴƴaa. Waɗi o woni rewoowo sanam. O tawaaka e ɓeynguure maa, nde mi fodu maa mi danday ɓe. Sakko lannditoɗaa mi. Mi yedduma kadi wota lanndito lan. Wa non ko keefeero. O golli golle, ɗen golle ɗon na moƴƴe. Ɗum non, fala tas'alni, wota lanndo lan, ma laysa laka bihi ilm. Hey. Ɗum ɗoo fanɗanaa annabaajo. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.